Ovaléma pe ñe'ẽ nahasẽ potete ndehegui. Cualquier cosa oreavisa ha jaháta jaheka nendive sapy'aite. Dale, oĩma. Que venga a cocinar, si después no gustáis. A los chicos, ¿cuera, Humberto? Upépe oñeakomoda joa hikuái hína iforzado chupekuéra la pyhareve media hora más. Sí, sí, seguro. Oaprovecha hikuái paite. A ver, a ver. Gustavo. Humberto, peteĩ porandu, pe hermano réra piko Tito-nte voi hína. Tito, por lo menos che péicha anota kuri. Upépe ya arahakáma chupe la línea, en cualquier momento ahecha ya oĩma despierto por lo menos. Ah, bueno, bueno. Está muy callada la familia ahí, Gómez, con los vecinos, con los patitos y patotes. Está Salieron todos de paseo temprano. Ah, por eso. Están todos del otro lado. Ah, claro. Hay un grupito de 5 o 6 que van del otro lado, del terreno de los demás, se van y se meten ellos. Eso, ya tienen amiguitos con los vecinos, ya se fueron al pelotero. No, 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 Bartolito nomás tiene amigas. Osvaldo, Alderete, tranquilo, pa. Osvaldo, mala foto. De lujo. Tranquilo, pa, va. Tranquilo, panda ahí. David, dale, Cuba, a ese. Osvaldo, mal aporte. Antes, Osvaldo, mal aporte. Osvaldo, mal aporte. Amigo. Hola, mal aporte, Emilio, Jesús, Malacoba. Hola, Osvaldo, buen día. Hola, buen día, Mari, Machapa. Y por ahí, por ahí. Calidad, ¿eh? Listo, listo. Hola, buen día, Mba'éichapa. Hola, Este. Hola, buen día. Buen día, Estela. Aye, mba'éichapa. Hola, Emilio. Arómbi oke gueteri hína, Gustavo. Ah, pero oreko okambuti mamadera koti medio metro de madera. Tú sabes, sí. Las 7, Humberto Palma, un domingo. Las 7, sí. ¿En serio? Sí, lo quería agarrar. Ah, ¿Pero a qué hora se acuesta? Pila. Me levanté, ¿qué va a hacer? ¿Pero a qué hora se acuesta él a la noche? No. La 9:30, 10, por ahí. No, durmió Ah, temprano. bueno. Claro, por eso también. Va, hola, mba'éichapa. Hola. Hola, buen día. Hola, Ramón, Higuito, Elcita, Gladys, Ubaldo, y a los que alcanzo a ver, Gustavo, Estela, ¿Qué tal? Osvaldo. ¿Cómo andas? ¿Qué tal, Sandra? Atender, Belu. Espío la notebook de Marco que se ven todos. Algo que ahí, Mario. Buen día para todos y todas. Buen día, Mario. Buen día. Buen día, Leti. Buen día, Mario. Rito. Mario. Y Aarón. Buen día, Aarón, que estará durmiendo. No, está acá tomando. Buen día. Enteroveteva. Hola, Ani. Ah, ¿ya está despierto? Hola, mi Ah, mirá, mi amor. Hola, Ani, buen día. Buen día, Inesita. Peao convenido ahí, Gustavo de Yoguasu de ti, vaca, pea directamente, manguera, ande a conectarse. No, a Estela era yo primero te envió mi simi. La campo mía. No, Estela, cuando volvamos al salón, Aarón va a salir, manda corriendo por los alrededores del salón. Ni upa lo pudimos Ay, no, hacer. Esperemos que no. Pero qué bárbaro. Menos mal que se fue Roberto, porque si no le agarraba un infarto a... José veo desesperar la mitad de disparar. Sí. Día, Betty. Ramón. Pero él ahora ya es Ramón abuelo, así Velázquez, Elcita. que va a tener que cambiar, es abuelo ya. Hermana Ani. Sí, puede ser. Ay, sí. Hola, Elcita. Ahí te veo, Elcita. Hola. Hola, hermana. Hola, Buen día. Mba'éichapa. Buen día. Hola, Arnaldo. Santa Rosa. Hola, Lichi. Hola, Lichi. Hermano Tito. Hola, Buen día, Beatriz. mba'éichapa. Ramón. Ay, Arnaldo. A este copa Tito, mal aporte. Bienvenido, Rosario será. Tranquilo, pa. Velázquez, mal aporte, Elsa. Hola, Sil. Buen día. Buen día. Hola, la princesa. Hola, la princesa más hermosa de la familia. A verla, a verla. Ay, qué linda. Ay, mirá. Le gustan las cámaras. Ah, sí. Hola, bebé. Hola, Iru. Hola, Iru. Silvia. Hola, Iru. Mirá, mirá. Mira. Sí, sí, se queda, se queda. Sí, le gusta mucho, por eso no lo vamos a Está hermosa, hermosa. Bella, bella. Paraguayo de Tito, Mala tiempo. Tito Medina. Tito Medina. No reclama. Mba'etekóla sonido rehendu hína upépe Tito. ¿Qué tal se me escucha a mí? Sí, te estoy hablando. Paraguay. Bien. Ah, Ñahendu porã, la ñe'ẽ jave. Excelente, hermano. Buen día, bienvenido, mande. Iporãiterei. Rosario tiene muy mala, muy malo internet. Sabio Ramón, es porteño ñande he'i ko'ág̃a hína Ubaldo. Rosario. ¿Cómo están, che? ¿Todo bien, che? Por ahí, che. Kavĩ pene ko amalisia la internet la ojodeimína la Rosario. Pero tranquilo, Ramón, yvytu oraháta ñande lado la fuerza de internet. Mba'eteko la tiempo Paraguay, Betito? Ko'ápe hakueterei, ñane ko'ág̃a 35 grados. 35 grados. Ya muy, ahí mejor, 35. Sí. Hoy marca 40 grados. Ah. Y eso que estamos en diciembre, ¿eh? No, norte hakuénte voi. Okymimíta Tito taipa ndaha'éi la okyguasúva ko'ág̃a rupi. Mba'éicha? Okymimípa. Sa'i oky. Upéva la hakueterei. La semana pasada oky michĩmi kuri, pero sa'ieterei. Upéicharõ pyhareve ndaikuaái retererétapa ore ramosátapa máhina piko. Ya sé. Akúgui. Las 5 jatererétama ko'ápe. Sí. No, pero iporã. Igustave la hakue jave que la vez. La ára ohasa. Upéicha. Mba'éicha hermano? Ahí habló, Lupe. Irupe. Hola, mba'éichapa Silvia. Tuicháma ne memby. Irupe. Te voy a bloquear. Irupe, la de la Virgen, ¿no? Og̃uahẽ mie ko'ág̃a la Río Vela'y hína upévare la oje'e amo Brasilao okyveha oiko hína Tito. Ápe Paraná umi secante tuichákuri. No sé qué significa tiene Irupe por eso. Péicha, bueno, mombyry reheve la Río Paraná, pero Tesoro mi Ciudad del Este pues ha mombe'u chéve péicha de que tuichaiterei oguejy la río. Ko'ápe mombyry reko. Río Paraguay la hi'ag̃uive. Río Paraguay la hi'ag̃uive. Ah. Sí, Puerto Antequera opytágui mene 85, 90 kilómetros más o menos. Ah, porã. Mombyry voi ja'e upéicha. Sí. Zona Bueno, norte. che hermano-kuéra, ñañepyrũtama en unos minutos la ñande aty. Ajerure ikatúrõ pe anfitrión-pe omboguemi hag̃ua pe micrófono ha ñañepyrũ hag̃ua. Bienvenido enterovépe ñame'ẽ, hermanos ha amigos oñeconectado ko medio rupive. Ha jepirõguáicha jareko ñande aty domingo pyhareve peteĩ discurso bíblico-re ha upéi jareko pe revista Ñemañaha Ñesa'ỹijo. Así que Congregación Guaraní Rosario ome'ẽ tuicha la bienvenida enterovépe ha umi oñeconectáva avei YouTube rupive ikatu hag̃uáicha ojapysaka ha ñahendu ko'ã reunión iporãitéva. Ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe jajeruréta pe cántico número 50 ha upéi jajeruréta ñane hermano Tito-pe oñembo'e hag̃ua ñandéve. Che aromíke sapy'aite Ubaldo oheka la cántico hína. Compartir. Ñañembo'e. Jehová, rome'ẽ ndéve las gracias, ikatu haguére roñembyaty con tu pueblo, roreko hag̃ua ko aty. Sabemos que reipuru ko'ã reunión remombarete hag̃ua en sentido espiritual, ikatu hag̃uáicha roreko la firme determinación a más día roñemoag̃ui nderehe. Ha rojerurese ndéve tu Espíritu Santo, tu bendición sobre esta reunión. Roikuaáke hetaiterei ore hermano avei oñembyaty hína reunionrã este día, ebendecimi avei chupekuéra. Queremos pedirte tu ayuda, queremos entender topokomi la ore korasõre umi mba'e roaprendétava en esta reunión. Ikatu hag̃uáicha pe mborayhu roñandúva nderehe ha más día tokakuaa. Ha avei tokakuaa pe mborayhu oĩva congregación-pe, ikatu hag̃uáicha oĩ unidad. Ha avei mborayhúpe roñopytyvõmba orembarete hag̃ua ha rog̃uahẽ hag̃ua pe mundo pyahúpe. Pedimos tu ayuda, hermano-kuéra oprepara icomentario ikatu hag̃uáicha kyre'ỹme avei oparticipa. Y por favor, cuidami ore hermano-kuéra, los que están un poquito enfermos, umi hasykatúva, umi ijedámava, ikatu hag̃uáicha avei ha'ekuéra ani operdeti pe reunión este día-gua. Rojerure ko oración tog̃uahẽmi ndéve ha perdonami hag̃ua la ore jejavy nde Ra'y Jesús rupive. Amén. Bueno, ñemokyre'ỹ upéicharõ enterovépe, ja'ehaguéicha ñepyrũme ñahendúta peteĩ discurso iporãitereíva. Ñane hermano Tito ñandevisita hína Congregación Santa Rosa de la Guaray, Departamento San Pedro, Paraguay guive. Ha pe discurso he'ítava ñandéve ha'e péicha, Mba'érepa ñande cristiano ñanediferente va'erã? Hermano Tito, rojapysakáma nderehe. Ijetu'úpa ndéve g̃uarã ne diferente? Heta veces, heta veces ikatu ndaha'éi la ijetu'ueterei. Pero muchas veces avei ijetu'ueterei. Mba'érepa la ijetu'ueterei ñane diferente ko'ág̃a? Porque ko mundo ohecha las cosas diferentes como algo raro. Ha upévare mavéva ndaidiferenteséi ótro. Ha upéva ñandejopy a veces. Hetaiterei persona oĩ dominado aje, por la presión oĩva ko mundo. Ojoguase tal vez a los familiares, a los compañeros de trabajo, oiméramo jaike escuela o colegio-pe jajoguase ñane compañero-kuérape. Mba'ére? Porque jaikuaa de que ñane diferente-ramo, ha'ekuéra ñanemboykéta. Ha upéva ijetu'ueterei muchas veces. Pero una vez que ñañepyrũ jaestudia la Biblia, una vez que ñañepyrũ jaikuaa Jehovápe, umi mba'e ñaaprendéva ñanemomýi ñakambia hag̃ua. Ha mba'e oiko cuando aprendemos de la Biblia? Bueno, ñamañamína un poquito, hermanos, por favor. Primera de Pedro, capítulo 4, versículos 2 y 3. Jahechami el efecto orekóva ñande rekovépe umi mba'e ñaaprende va'ekue de la Biblia. Pero mba'e efecto-pa oreko avei en las personas oĩva ñande jerére. Primera de Pedro 4, 2 a 3, he'i pépe ikatu hag̃uáicha ha'e oikove aja ojapo Ñandejára rembipota ha ndoikovéima ojapo hag̃ua yvyporakuéra rembipota. Pórke yma ningo peẽ hetaiterei tiémpore pejapo umi hénte ko mundopegua ojapóva. Por ehémplo, napetĩri va'ekue pene rembiapo vai hag̃ua, pende tarovaite pejapose ivaíva, pemokorasã, pefarrea itarovávaicha, pejapo fiésta peka'u hag̃ua ha peadora umi ta'anga oporombojeguarúva. Hetaiterei persóna ojapo ko'ã kámbio una ves ke oikuaa Ñandejára Ñe'ẽ. Una ves ke oikuaa la organisasión de Jehová, omboykepaite ko'ã mba'e. Ha he'iháicha ko téxto, oñepyrũ oikove ojapo hag̃ua Ñandejára rembipota. Qué efecto tienen las personas ohechávo ko'ã cambio? Katuetei alguno ñandefelicitáta, verdad? Pero la gran mayoría ojapóta la he'íva el siguiente versículo, Primera de Pedro 4:4. Mba'éicha orreacciona las personas? He'i, Umi hénte noentendéi mba'érepa peẽ ndapejapovéima hendivekuéra umi mba'e vaiete. Ha upévare ha'ekuéra oñe'ẽ vai penderehe. La gente noentendéi mba'érepa la ñakambia. Mba'érepa la ndajajapovéima umi mba'e yma jajapo va'ekue hendivekuéra. Ha upéva a veces he'ise de que ñañepyrũ ñanemboyke, tal vez nuestra familia, tal vez nuestros compañeros de trabajo. Ha upéva a veces opoko ñanderehe. Pero ñande jahechakuaa de que oiméramo ñande jaservise Jehovápe tekotevẽterei ñane diferente. Mba'érepa la Jehová ojerure isiervokuérape idiferénte hag̃ua? Mba'érepa la Jehová ojerure ndéve, enterovetéape, ojekuaa hag̃ua pe diferénsia éntre el múndo, éntre peteĩ ndoservíriva Jehovápe ha peteĩ oservíva Jehovápe? Bueno, jepilláta upéva por medio de un relato de la Biblia. Kóva ha'e la razón principal, kóva ko texto, hermano, jaleétava ko'ág̃a, ohechauka mba'érepa siempre a través de la historia, yma, ko'ág̃a ha en el futuro, mba'érepa la Jehová oha'arõ isiervokuéra idiferente. Deuteronomio capítulo 7, su versículo 6. Ko'ápe Jehová oñe'ẽ kuri a la nación de Israel, pero avei Jehová oñe'ẽ ñandéve avei. Deuteronomio capítulo 7, su versículo 6. Ha kóva oexplika ñandéve mba'érepa la Jehová oha'arõ siempre la isiervokuéra idiferente. Dice así, Deuteronomio 7:6. Porque nde ningo peteĩ pueblo sagrado Jehová nde Járape g̃uarã. Ha Jehová nde Jára ndeporavo va'ekue oiko hag̃ua ndehegui ipuévlo. Nde ningo ipuévlo espesiál, ha'e oiporavo va'ekue entéro umi puévlo apytégui oikóva ko yvy ape ári. Mba'érepa la siémpre tekotevẽ ñane diferénte? Pórke ñande ha'e peteĩ puévlo Jehová mba'éva. Y como dice en este texto, hermano, Jehová ñandeporavo. Amalisia ojekorta ñane hermanogui la internet, Rito. Sí, aparentemente osẽ. Jaha'arõ sapy'aitemi jahecha ointentápa porque oñedesconecta ko'ág̃a Osvaldo. ¿Eh? Sí, sí, bueno. Jaha'arõ sapy'aitemi ndaikatúirõ oñeconecta jey, upéi ja cualquier cosita ja ikatu jasegi la atalaya nima che irũ. Ñaha'arõmi sapy'aitemi. Disculpen, hermano. Hubo un pequeño corte de energía aquí. Bueno, a continuar. Eh, ya haguéicha ngetete, ¿verdad? El texto de Deuteronomio 7:6 ohechauka ñandéve de que Jehová ñandeporavo ñandéve ipueblo. Jehová ñandeelegi, elegi ndéve, ikatu hag̃uáicha nde forma parte de su pueblo. Ha upéicha rupi la Jehová oipota ñande ñane diferente. Ha ha'e oha'arõ siempre la isiervokuéragui diferente. He'iháicha ko texto, ñande peteĩ pueblo sagrado, santo Jehovápe g̃uarã. Ha ñande jaha'angase Ñandejárape, ñanepotĩse avei. Pero Iporãiterei jaikuaávo de que Jehová ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñande ñane diferente. Yma Jehová ojerure umi israelítape ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra omboykete umi kostúmbre orekóva ko múndo. Oiko hag̃ua chuguikuéra totalmente diferente umi puévlo oĩva ijerére. Péro Jehová no sólo ojerure chupekuéra ojapo hag̃ua ko'ã, síno Jehová avei oipytyvõ chupekuéra ikatu hag̃uáicha chuguikuéra oiko la diferente. Mba'éichapa ojapo upéva? Bueno, Jehová ome'ẽ hetaiterei léi, hetaiterei instruksión umi israelítape ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oiko de una manera diferente a las naciones oĩva ijerére. Ha iñinteresanteterei peteĩ mba'e Jehová ojeruréva chupekuéra ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra siémpre imandu'a de ke ha'ekuéra ha'e peteĩ puévlo apárte Jehovápe g̃uarã. Jehová ome'ẽ chupekuéra peteĩ léi he'i hag̃ua de ke omoĩ va'erã peteĩ kordon'i, peteĩ ilo'i aja ijao ruguáire. En la punta de sus ropas ha'ekuéra siémpre omoĩ va'erã peteĩ kordón hovy. Mba'érepa Jehová ojerure chupekuéra oreko kua ko márka? Serápa ke kua ha'e peteĩ ao, una márka ikatu hag̃uáicha enterovete ijao rupivénte ohecha de ke ha'ekuéra ha'e peteĩ puévlo Jehovápe g̃uarã? Bueno, en realidad oreko peteĩ significado diferente kuri. Ñamañamína, por favor, hermanos, Números capítulo 15, versículo 38 al 41. Ha jahechami mba'érepa la Jehová justamente ojerure ko'ã mba'e ipuévlope. Números capítulo 15, 38 al 41 he'i, Eñe'ẽ umi israelítape ha ere chupekuéra, Pembofléko va'erã pende ao ruguái, ha pe fléko ári pemoĩ va'erã peteĩ piolín hovy. Ha pene famíliare siémpre pemoĩ va'erã upévape, peẽ ha pene família siémpre pemoĩ va'erã upéva pende aóre. Pemoĩ va'erã umi fléko pende ao ruguáire, péicha pemañávo hese penemandu'áta entéro umi léi Jehová ome'ẽvare peẽme ha pekumplíta umíva. Peẽ ndapejapói va'erã pene korasõ ha pende resa oipotávante, pórke pejapo rupi umi mba'e peẽ petraisiona hína Ñandejárape. Ame'ẽ peẽme ko léi penemandu'a ha pekumpli hag̃ua entéro umi léi ame'ẽva peẽme, péicha penepotĩta Ñandejára renondépe. Che hína Jehová pende Jára, poguenohẽ va'ekue Egíptogui oiko hag̃ua chehegui pende Jára. Che hína Jehová pende Jára. Jehová oipytyvõ umi israelítape ko léi rupive. Káda ves ke ha'ekuéra omaña la iñermánore ha omaña la orekóva pe kordón hovy, ha'ekuéra imandu'a, Ñande peteĩ puévlo Jehovápe g̃uarã. Imandu'áta he'i de la léi, la Jehová oha'arõva chuguikuéra okumpli. Ha péicha ha'ekuéra siémpre oikóta chuguikuéra diferénte umi ótro puévlogui. Con el correr del tiempo, ohasa ha oñepyrũ la cristianismo. Jehová ja oelehíma ipuevlorã entéro umi osegívape Jesús. Tekotevẽpa kristianokuéra upéi okontinua idiferénte? Sera ke osegi va'erã ha'ekuéra avei kómo los judíos oiko chuguikuéra peteĩ puévlo diferénte avei? Tekotevẽterei. Umi kristiáno del síglo primero osegi porãiterei kuri la Jesús enseñánsa. Ha Jesús ombo'e chupekuéra de ke ha'ekuéra ndojehe'ái va'erã ko múndore, idiferénte va'erã. Ha oñemoĩ voi chupekuéra peteĩ, ya eso es una forma de decir entéro umi osegíva Jesús rape. Oñembohéra chupekuéra, antes de llamárseles cristianos, oñembohéra chupekuéra el camino, pe tape. Mba'érepa péicha oñembohéra a los discípulos o los seguidores de Jesús? Bueno, porque enterovete ohechakuaa de que peteĩ cristiano idiferenteterei umi otro religión. Es como que umi gente osegi un tape, oñepyrũva osegi Crístope ojagarra peteĩ tape diferentete, otro ladoite ha ku ohoha chupekuéra g̃uarã. Umi cristiano ypykue idiferente en varios sentidos. Peteĩ historiador, por ejemplo, hérava Tácito omombe'u de que los cristianos del siglo primero ndojagarrái puesto en el gobierno, ndoparticipái en la ninguna campaña militar, oiko lája ha'ekuéra hekopotĩ. Cosa ilegal ndojapói avoi. Ha enterovete upéva ohechakuaa. Ha upévare, justamente, ojekuaa porãiterei de que ha'ekuéra osegi Ñandejára rape. Ha ñane tiémpope upeichaite avei. Entéro kristiáno teete, entéro siérvo de Jehová idiferénteiti va'erã. Mba'e sentídopepa ñande ñanediferénte? Bueno, primeroite voi jagueraha ñandejehe Ñandejára réra. Mba'éichapa héra Ñandejára puévlo ko'ág̃a? Testigo de Jehová. Cada vez que ñañe'ẽ con una persona ha ñande jaipuru la palabra Jehová, la gente opaeterei imandu'a, Cuál testigo de Jehová. Ha'e la organización religiosa ogueraháva Ñandejára réra. Péa voi primero ñanemodiferente de todas las otras religiones. Segundo, ñande jajoayhu añete. Kóa ha'e una de las características principales. Ojekuaa porãiterei ha entéro persona ohechava'erã que Jehová pueblo-pe jajoayhu. Ha upéva Jesús voi ojerure ñandéve. Juan 13:35. Ñamañamína por favor, hermano. Juan 13:35. Pépe he'i, Peẽ pejoayhúramo, entéro hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Ko pandémia aja ojekuaa porãiterei mba'eichaitépa la Jehová puévlo ojoayhu. Mba'éichapa Jehová organisasión oñangareko la Jehová puévlore. Ha mba'éichapa ermanokuéra oĩ dispuésto oñangareko avei hapichakuérare. Hetaiterei ermáno ojapo heta esfuérso ohechauka hag̃ua pe mborayhu ko pandémia aja. Heta ermáno oñopytyvõ en sentido económico, heta ermáno oipytyvõ ótra famíliape hasýrõ guare. Ha pépe ojekuaa porãiterei, enterovetéva ohecháva he'íta testigo de Jehová idiferénte. Ha péva siémpre oiko. Revista Despertad del año 94, por ejemplo, okasea hína mba'épa oiko va'ekue en Ruanda. Durante los años 90 Ruándape oiko kuri peteĩ guerra civil. Ha oĩ dos grupos étnicos, Hutus y Tutsis. Ha hetaitereípe ojejuka upéva pe guerra étnica. Los Hutus ojuka hetaiterei Tutsipe ha Tutsi hetaiterei Hutuspe ojuka. Péro péva ndoikói kuri dentro del pueblo de Jehová. He'i ko publicación ni peteĩ testigo de Jehová Hutu ndojukái peteĩ Tutsipe, ni peteĩ Tutsi ndojukái Hutupe. Es más, ha'ekuéra oĩvo dispuesto oarriesgávo la hekove, oñangarekóvo la iñermanokuérare. Ha ojekuaa porãiterei mba'eichaitépa ojoayhu. Mba'érepa la ñande jasegi ñanediferénte peichaite peve ko'ág̃a? Bueno, pórke ñande ñañeha'ã oiko ñandehegui Ñandejára Rréino siérvo, súbditos del Reino de Dios. Ha kómo súbditos, kómo ñande jaikese o jaformase párte del goviérno de Dios, ñande ñañeha'ãmbaite ñaneñe'ẽrendu entéro mba'e Jehová ojerurévape ñandéve. Ha pépe ojekuaa la diferénsia con este mundo. Pe siervo de Jehová oñeha'ã okumpli las normas morales Jehová orekóva ha las leyes orekóva el gobierno avei. Ñañeha'ã jaipuru tapaboca, ñañeha'ã jaipuru casco, jarekóramo moto, jarekóramo algún mba'yru ñañeha'ã jaikuida porã. Pero en este lado del país, por ejemplo, Paraguáipe ifacileterei, verdad? Peteĩ persona orekóramo moto ha oipuru casco, posiblemente péva testigo de Jehová. Pe ndojepuruseiete voi la casco umíva. O tapaboca, por ejemplo, hetaiterei gente ya ndojapovéima upéva. Pero ojekuaa porãiterei, verdad? Los siervos de Jehová siempre oñeha'ã iñe'ẽrendu, iñobediente a las leyes. Péva nde'iséi, verdad, que ñande jaháta jaiko apartete ha ñakumplíta umíva, verdad? Ñande jajehe'a, jajapo, jahárã ñande trabajohápe, jahárã escuela, colegio-pe, tal vez ñaime a veces ñande familiakuéra apytépe avei. Pero umi mba'e jajapóvo, ñaneñe'ẽrendúvo, enterovete ohechakuaa de que ñande ñañeha'ãmbaite, ñaneñe'ẽrendu ha jajapo la Jehová oipotáva. Pero a veces oĩ mucha presión. Tal vez ja'aporãse ñane héntepe, tal vez ja'aporãse ñane compañero de trabajo-pe o de escuela. Querer ser popular, no querer ser diferente, a veces ijetu'u. Ha péva ikatu ñandeafecta. Ha tal vez algunos he'i no che aréma aservi Jehovápe. No importa cuánto tiempo jaservi, la ñande jajedescuida'imíramo ikatu ñande afecta. Ha upéva la oiko va'ekue por el apóstol Pedro. Apóstol Pedro ha'e va'ekue peteĩ persona imbaretéva en sentido espiritual. Ha'e va'ekue peteĩ discípulo hetaiterei kósape g̃uarã Jehová oipuru Pédrope. Péro mba'e oiko Pédrondi? Ou ikangy'imi. La presión ho'a porãse a las otras personas ha osede'imi. Mba'épa oiko hese? Ñamañamína. Gálatas capítulo 2, versículos 11 al 14. Gálatas 2, 11 al 14 he'i, Péro oúrõ guare Cefas, péro Cefas oúrõ guare Antioquíape, Pedro, derechoite ha'e chupe, hovaitépe oĩvaipa upe ojapóva. Pórke ou mboyve umi kuimba'e ombou va'ekue Santiago, ha'e okarúkuri oikóvo umi hénte ótro tetãyguándi, péro og̃uahẽrõ guare umi kuimba'e, ha'e ndojapovéima upéva ha oñemomombyry chuguikuéra. Okyhyje rupi umi apoyávogui pe circuncisión. Umi ótro judío hovamokõi avei ha'éicha, upéi Bernabé entéro hovamokõima avei ha'ekuéraicha. Péro ahechávo ha'ekuéra ndoikoiha umi notísia porã he'iháicha, ha'éva hína pe añetegua, che ha'e Céfaspe enterove rovake. Nde ningo judío ha upéicharõ jepe ndereikói umi judíoicha, síno umi ótro tetãguáicha. Mba'éicha piko upéicharõ reovligáta umi ótro tetãguápe oiko hag̃ua umi judío oikoháicha? Apóstol Pedro ou okyhyje. Ha jakyhyje jave ijetu'úma jasegi hag̃ua ñane diferénte. Ha'e ho'a porãse umi ótrope ha oñepyrũ omboyke umi ermáno ndaha'éivape judío. Ha upéva no sólo oafekta Pédrope, síno oafektáma avei a ótro ermáno. Inklúso Bernabé he'i oñepyrũ hova mokõi. Ikatu upéva oiko ñanderehe avei. Ikatu jaju jakyhyje'imi, ikatu jajedeskuida'imi ha ijetu'u ñandéve ñanediferénte hag̃ua. Mba'épa ikatu jajapo ikatu hag̃uáicha siémpre ñañemantene diferénte, siémpre tojehechakuaa hag̃ua de ke ñande ha'eha Jehová siérvo? Bueno, jahecháta algunos consejos ome'ẽva ñandéve Jehová ñanepytyvõtava ikatu hag̃uáicha jasegi ñane diferénte. Primer consejo. Primer consejo ñanepytyvõtava jasegi hag̃ua ñane diferénte, jasegi hag̃ua oiko ñandehegui Jehová amigo. Oĩ en Salmo 119, 9 al 11. Kóva ha'e peteĩ consejo oñeme'ẽva mitãrusúpe, pero en realidad enterovetévape tuichaiterei ñanepytyvõta. Salmo 119, 9 al 11 he'i péicha, Mba'éichapa umi mitãrusu ha mitãkuña ikatu siémpre ojapo iporãva? Oñatende porã va'erã hikuái oiko hag̃ua ne ñe'ẽ he'iháicha. Ñandejára, che roservise che py'aite guive. Chepytyvõna ani hag̃ua omboyke umi ne mandamiénto. Che areko ne ñe'ẽ che korasõme peteĩ tesóroicha ani hag̃ua apeka ne kóntrape. Ko salmísta ojerure Jehovápe, Chepytyvõmína areko hag̃ua ne ñe'ẽ peteĩ tesóroicha che korasõme. Primera kósa ñanepytyvõtava siémpre ñanediferénte hag̃ua, jareko peteĩ mborayhu mbareteterei Jehováre. Ha avei iñe'ẽre ha iñorganisasiónre. Oiméramo ñande jareko péva pe kostúmbre siémpre jaleévo la Biblia, jajepy'amongeta, ñañeha'ã ñaĩ al día con las instrucciones ome'ẽva ñandéve Jehová, péva ñanepytyvõta siémpre ñaneñe'ẽrendu hag̃ua, siémpre ñanediferénte hag̃ua. Mba'épa ótro konsého Jehová ome'ẽva ñandéve ikatu hag̃uáicha ñande jasegi ñanediferénte? Proverbios 13:20. Ñamañamína péare, Proverbios 13:20. He'i, Pe oiko meméva umi iñarandúvandi, iñarandúta avei. Péro pe oiko meméva itavývandi, osẽ vaíta. Siguiente cosa ñanepytyvõtava, jajehe'a meme Ñandejára siervokuéra. Ko pandemia aja ijetu'uve upéva. Ndaikatúi javisita ñane hermano-kuérape, Tal vez ndajajotopavéi en la predicación yma jajapohaguéicha. Pero ikatúiti jasegi ñañeconecta. ¿Será que jareko la costumbre ñañeconectávo unos minutos antes de la reunión ñañemongeta hag̃ua hermanokuérandi? ¿Será que jareko la costumbre ñañembyatývo siempre predicación-rã ha japredika hermanokuérandi? Taha'e por teléfono, por carta. Mba'éicha la ñande ñamombaretéta ñane amistad con nuestros hermanos? He'iháicha la broadcasting ko mes pegua, ¿verdad? Jajapo actividades espirituales con nuestros hermanos de la congregación. Upéva ñanepytyvõta jareko hag̃ua amistades fuertes. Ha upéva ñanepytyvõta jasegi hag̃ua, jasegi hag̃ua ñane diferente con el pueblo de Jehová. Pe tercer consejo oĩ en Proverbios 29, 25. Ñamañamína. Proverbios 29, 25. He'i, Pe okyhyjéva hapichágui ho'áta peteĩ trámpape. Péro pe ojeroviáva Jehováre oikóta segúro pórke ha'e oprotehéta chupe. Pe okyhyjéva hapichágui. Tercera kósa ñanepytyvõta ñanediferénte hag̃ua ani jakyhyje yvypóragui. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Oĩ peteĩ video La pizarra animada ñande sitio de internet-pe ha pépe he'i oĩ peteĩ video héra Ani jaheja ótro ojapoka ñandéve ivaíva. Y pépe omoĩ peteĩ ejemplo aja ha ohechauka peteĩ akã ha peteĩ ojapoa ejercicio iñakãme aja. Ñamombarete he'i ñande jaikuaáva. Mba'éicha ñande jahupytýta upéva, ndajakyhyjemo'ãi ñande rapicha yvypóragui, ha ñaiméramo segúro umi mba'e jagueroviáva. Oiméramo jastudia hína la Biblia, oiméramo oikóma ñandehegui testígo de Jehová, jaexplikakuaápa mba'érepa ñande ndajajapói heta mba'e? Mba'érepa ndajafestehái Navidad? Mba'érepa ndajafestehái kumpleáño? Mba'érepa ndajaikéi polítikape? Jaexplikakuaápa upéva? Amáske ñande jaikuaa porã, ñantende porã, japilla porã mba'érepa la Jehová ojeruréva ñandéve, ñande ñaĩta 100% seguro mba'épa la iporã ha ndajakyhyjemo'ãi ñamombe'u hag̃ua ótrope mba'érepa la ñande ñanediferénte. Ko'ã konsého, ko'ã tres konsého tuichaiterei ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha oĩramo álgien oñemoĩva ñanderehe, ñanepresionáva jajapo hag̃ua álgo ivaíva, ani hag̃ua jajapo. Jaikuaa porã Jehovápe ja'ékuri ha jaikuaa porã la iñe'ẽ ha informasión ome'ẽva iñorganisasión rupive. Ja'ékuri jajehe'a meme ermánore ha ko'ág̃a ja'ékuri nani jakyhyje yvypóragui ha ñaĩ konvensído jaexplika hag̃uáicha umi mba'e ñande jaguerovia. Mba'érepa la iñimportanteterei ko'ã mba'e? Bueno, pórke upéicha jahechaukáta enterovetévape de ke ñande ha'eha diferénte. Dentro de este mundo hetaiterei costumbre oĩ. Ha ko'ã costumbre ohechauka mávape ha'ekuéra oservi. Péro umi costumbre ñande jarekóva ohechaukáta mávape ñande jaservi. Ñamañamína alguno de los rasgos ko'ág̃a ohechaukáva de que ñande ha'eha cristiano teete. Ñapensáramo, por ejemplo, en este mundo, mba'épa la iñimportantevéa ko múndope oĩ? Bueno, la gran mayoría de las personas opensa de que la iñimportantevéa ha'e jareko éxito, jareko dinero, jareko plata, ha jareko tal vez peteĩ óga porã, peteĩ camión porã. Sin embargo, umi cristiano teete, otro la iñinterés, otro la iñimportantevéa chupe g̃uarã. Ñandéve g̃uarã, la iñimportantevéa ha'e jaheka meme Ñandejára Rréino. Ñamotenonde upéva. La mayoría de las personas oĩ quebrantado upévare. Upéva la oĩ iñakãme. Oipy'apyeterei chupekuéra. Mba'éichapa ojapóta oreko hag̃ua ko'ã mba'e. Péro ñandéve g̃uarã, ñandepy'apy ha'e mba'épa ikatu jajapo ñaĩ porã hag̃ua Jehovándi. Mba'érepa la ñande peichaite peve ñane diferénte? Mba'érepa ñande jahecha de una forma diferente las cosas materiales a este mundo? Bueno, porque ñande jaguerovia ko texto he'íva. Ñameñamína Primera a los Corintios capítulo 7, versículos 29 al 31. Dice, Primera a los Corintios 7, 29 al 31. Che hermanokuéra, aipota peẽ pepensa avei ko mba'ére. Sa'ipaitéma pe tiémpo hembýva. Upéicha rupi, ko'ág̃a guive umi omendáva ndoikói va'erã omotenonde imatrimónionte, umi hasẽva toiko hase'ỹrõguáicha, umi ovy'áva toiko ovy'a'ỹrõguáicha ha umi ojoguáva álgo toiko ndorekóirõguáicha pe ojogua va'ekue. Ha umi oipurúva umi mba'e oĩva ko múndope, ani oipurupaite umi mba'e oĩva ko múndope, pórke ko múndo ñande jahecháva ko'ág̃a opa potaitéma. Mba'érepa ñande jahecha tan diferente las cosas materiales? Porque ñande jaikuaa de que sa'ipaitéma pe tiempo hemby. Sa'íma la tiempo hemby. Las cosas oikóva en este mundo, ko pandemia, mba'éichapa oĩ la situación alrededor del mundo, ohechauka porãiterei de que hi'ag̃uimbaitéma Ñandejára gobierno. Ha jaipuruse umi mba'e jarekóva, ñane tiempo, ñande cosas materiales Jehovápe g̃uarã. Upévare iñimportanteterei jaje ñapensami mitãrusukuéra, Mba'épa che ajapose che rekovégui? Mba'éichapa aipuruse la che rekove? O oiméramo ñande jakakuaapáma y ya tenemos cierta edad, ¿verdad? ¿Qué meta areko Jehová servicio-pe? Aníke jatien ha ñapensa de que ohasa rire ko pandemia ajapovéta che Jehovápe g̃uarã. Una vez que ohasa kóa oikóta chehegui precursor, oikóta chehegui anciano, oikóta chehegui siervo ministerial. Ñande ko'ág̃a jajapose, sa'íma la tiempo. Ha jaipuru porãse ko tiempo hembýva. Upéicha rupi, upévare ñamotenonde meme Ñandejára gobierno ñande rekovépe. Otra cosa ko múndope omeñeme'ẽterei importancia ha'e umi vy'arã. Hetaiterei vy'arã oĩ ko múndope. Tal vez películas, músicas, tal vez umi redes sociales, Instagram, Facebook, WhatsApp. La gente ome'ẽterei importancia ko'ã mba'e. Bueno, péva nde'iséi de que ñande ndajavy'aséi, verdad? Javy'ase avei. Pero, mba'épa ñande jareko en cuenta cada vez que jaelegíta peteĩ vy'arã? Bueno, oĩ peteĩ principio, peteĩ consejo de la Biblia tuichaiterei ñanepytyvõta. Primera a los Corintios 10:31. Kóva peteĩ principio, peteĩ consejo oĩva la Biblia-pe ikatúva ñanepytyvõ. Ha'e, upévare, pekaru jave, pe'u jave bebida, térã pejapóramo oimeraẽ mba'e, siémpre pejapo va'erã entéro mba'e pembotuicha hag̃ua Ñandejárape. Entéro mba'e jajapóva, jajapose ñambotuicha hag̃ua Jehovápe. Entonces ikatu ñapensa, verdad, será que umi vy'arã, umi kósa che ahecháva realmente ombotuicha Jehovápe? Chepytyvõ ikatu hag̃uáicha amás día che diferente. Ko'ã mba'e tuichaiterei ñanepytyvõta. Avei jarekóramo en cuenta las normas morales Jehová orekóva. Hetaiterei kósa itie'ỹva oñemoĩ ko'ág̃a internet. Hetaiterei trabajo naiporãiva oñekuave'ẽ ko mundo. Ñande ñamboykese ko'ã mba'e. Ha avei jahechaukase ñane diferente ñañemonde lája, jajevesti lájare, térã ñañepeina lájare, jaipuru lája ñande ao. Ko'ã mba'e ohechauka porãta. En la Biblia, por ejemplo, ohechauka de que en el relato de Segunda de Reyes 1, 2 al 8, pépe oñe'ẽ dos personas ha upéi he'i, ahecha peteĩ kuimba'e he'i, ha mba'éicha ijao he'i, ha oñepyrũ oexplica chupe ha pe rey acá he'i péva profeta Elías. Opilla porãiterei la ijaóre de que ha'e peteĩ siervo de Jehová, ¿verdad? Ñande péicha avei. Oipota umi ñande ñañemonde lájare tojekuaa porãiterei de que ha'e siervo de Jehová. Ha mba'épa ikatu jajapo oiméramo ñande ha'e túva ha jahecha de que ñane familia-pe tal vez, ¿verdad? Mbeguekatúpe ostira ohóvo chupe la, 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 la moda de este mundo. Ha tekotevẽ ñaipytyvõ avei chupekuérape ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ohechakuaa de que iñimportantetereiha ñane diferente ko mundo-gui. Ha ñañeha'ã avei tuvakuéra ñamoĩ pe ejemplo porã ñande familia-pe, ñamotenondévo umi cosas espirituales, predicación, predicación por teléfono, por carta. Pe ejemplo ñamoĩva chupekuéra ha upéva oipytyvõta ikatu hag̃uáicha ojapo porã ko'ã mba'e. Mba'érepa iñimportanteterei hermano ñañeha'ã siempre jareko en cuenta ko'ã mba'e. Ñañeha'ã ñane diferente. Porque ñande hegui oikóramo diferente de este mundo, hetaiterei mba'e porã jahupytýta. Primeroite voi ikatúta jaservi Jehovápe con una conciencia ipotĩva. Nañandetorvamo'ãi ñane conciencia. Segundo, jaikuaáta de que Jehová ñandeguerohory, porque ñande jajapo umi mba'e oipotáva. Avei jajapóramo umi mba'e Jehová oipotáva, ñaĩta 100% seguro de que Jehová siempre oñangarekóta ñanderehe. Jahecha mba'éichapa Jehová ocuida la ipuéblope. Ñamañávo en las noticias mba'éichapa Jehová oñangareko umi hermano oĩva Rusia-pe, jaleévo la experiencia de ellos, mba'éichapa Jehová omombarete chupekuéra, los que están presos. Jahecha de que Jehová siempre oñangareko umi ifiélvape chupe. Ha ñande jajapóramo upéicha ñaĩta seguro de que algún día jahasáramo algo ijetu'úva, Jehová oĩta upépe ñanemantene, ñanemombarete hag̃ua ha ñandefiel hag̃ua chupe. Ha avei ko'ã mba'e ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñande jaguata meme ko tape porã ogueraháva pe jeikove opave'ỹva. Upévare, hermano, jaipotáramo Jehová siempre ñandeguerohory, tekotevẽterei ñane diferente. Ha jahechauka enterovetéape de que ñande ha'eha Ñandejára siervo. Upévare, jaleemína último ko texto ha jarrepasami kóva ko idea Jehová ome'ẽva ñandéve. Aníkena ñande aníkena nunca nañanderesarái, hermano, ko texto he'ívagui. Primera de Juan 2:17. Kóva ko texto ñanepytyvõta ñanemandu'a hag̃ua mba'épa la iñimportantevéva. Primera de Juan 2:17 he'i, Avei pe mundo ha umi deseo orekóva ohasa ohóvo, péro pe ojapóva Ñandejára rembipota oikovéta pára siémpre. Ñanemandu'áke ermáno. Deuteronomio 7:6 he'i kuri, Jehová ñandeporavo, Jehová ndéve ndeporavo eservi hag̃ua chupe. Oiméramo siémpre jasegi ñane diferénte, kóva ha'éta ñane rrekompénsa, jaikóta pára siémpre Jehová goviérno poguýpe. Gracias, Romende, hermano Tito. Iporãiterei ko consejo reme'ẽ ore mba'érepa remyesakã porãiterei, mba'érepa ñane diferente ñande cristiano. Gracias avei ñame'ẽ Jehovápe oipuru rupi ñane hermano-pe omyesakãvo ñandéve iñe'ẽ rupive ko'ã consejo iporãitéva. Ko'ág̃a hemby ñandéve jajapo umi consejo ñahenduva'ekue. Enterovépe oñemokyre'ỹ upéicharõ avei ko'ág̃a jasegi hag̃ua ñande aty ha upéva jahejáta ñane hermano Irrito Alviso pópe. Muy bien, gracias Osvaldo. Muy bienvenido entonces, hermano kuéra jahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha ko arapegua, así que ñañepyrũ hag̃ua apropiadamente, poinvita ikatúramo japurahéi, ñande purahéiru número 101. Upépe he'i jaservi Jehovápe peteĩ ñe'ẽme, japurahéita hatã porã. Jaservi. Muy bien, ko árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha he'i aníkena ñakompeti ótrondi, sino ñañeha'ãmbaite oĩ hag̃ua py'aguapy congregación-pe. Ha ipyenda Gálatas 5:26, aníkena jaiko ñakompeti ótrondi ni ñaneenvidioso, péicha nañañembotuichamo'ãi. Así que ko'ápe jahecháta ko artículo ko árape iporãiterei mba'érepa iñimportante ñamba'apo oñondivéi, oñondivepa ha ani hag̃ua jareko ko'ã mba'e ha'épa pe envidia. Mba'érepa ñañe'ẽta? Ñahendúta ñane hermano Osvaldo Alderete omoñe'ẽta ñandéve ikatúramo. Ne micrófono, hermano. Peteĩ kambuchi otiríramo ndahasyive hína ojeka hag̃ua, upéicha avei umi ermanokuéra okompetíramo oñondive ndahasyive oĩ hag̃ua división ermanokuéra apytépe. Pe kongregasión ikangy ha noĩramo en unida ndaha'emo'ãi peteĩ lugár ikatuhápe ojeadora Ñandejárape py'aguapýpe. Ko artíkulope jahecháta mba'érepa nañakompetíri va'erã ótrondi ha mba'épa ikatu jajapo oĩ hag̃ua py'aguapy kongregasiónpe. Muy bien, muchas gracias, Osvaldo, iporãiterei nde lectura, emyesakã porãiterei ñandéve. Así que ñañepyrũ hag̃ua entonces jajeruréta ñane hermano Gustavo Moreira-pe omoñe'ẽ hag̃ua ñandéve mi párrafo. Ko múndope ningo umi hénte opensa ijehénte ha oiko okompeti oñondive. Por ehémplo, peteĩ empresário ikatu ojapo umi mba'e operhudikáva umi ikompeténsiape, oipotágui osẽ porã chupe inegósio. Peteĩ deportísta oganasetereígui ikatu hína a propósito olastima pe hugadór oĩvape pe ekípo kontráriope. Ha peteĩ estudiánte oikosetereígui Oikesetereígui peteĩ universida ifamósovape ikatu hína okopia umi exámen de ingrésope. Ñande kristianokuéra jaikuaa ko'ã mba'e oĩ vaiha, pórke umíva hína umi mba'e vai ogustáva yvypóra rete imperféktope. Péro ikatúpa peteĩ ermáno térã ermána ohechakuaa'ỹre oñepyrũma avei okompeti ótrondi kongregasiónpe? Iñimportánte ñapensa upévare pórke oĩramo okompetíva ótrondi ikatu hína ombyai pe py'aguapy oĩva kongregasiónpe. Mba'épa ikatu oiko oĩramo okompetíva ótrondi? Familia Ríos. Bueno, ha ñande jaikuaa jepa ko mundo ke opensaha ijehénte. Ha, por ejemplo, he'i que peteĩ empresario ikatuha hína ojapo umi mba'e operhudika va'erã icompetencia-pe, ajépa, porque oipotágui osẽ porã chupe la inegocio. Ha avei peteĩ deportista avei oganaségui ikatu avei olastima pe otro jugador-pe, ajépa, upéicha avei el mismo umi estudiante avei, ajépa, ojapo, ikatu ojapo upéicha. Pero ñande ajépa cristiano-kuéra jaikuaa porãke ko'ã mba'e ivaiha. Ha ikatu ha ajépa upéva ojapo vai inclusive la congregación, ajépa, porque he'iháicha ko'ápe, porque umíva hína umi mba'e vai ogustáva yvypóra rete imperfecto. Ñande jaikuaa ñane imperfecto ajépa ha ikatu hína ja'a ko'ã situación ko'ápe avei ñakompetisérõ ñane hermano-kuérandi. Upeichaite Rafael, muy bien. Fabián o familia ahí Caballero. Gálatas 5, 19 al 21 pe justamente enumera umi apytépe la competencia, la obras de la carne, umi ñande ñañeha'ãrã jaevita, ajépa, porque katuete ndoguerúi resultado porã. Ha la ndejaipotáiva ñambyai la paz, unidad de la congregación, porque ndikatumo'ãi jaservi Jehovápe jaadora chupe py'aguapýpe congregación-pe oĩramo upéva. Upévare iñimportante ko'ã ko artículo jahechátava jajepy'amongeta hag̃ua, porque sin darnos cuenta ikatu hína ñapromove pe competencia congregación-pe. Upeichaite, Fabián, excelente. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 2, por favor. Ko artículo-pe jahecháta mba'éicha rupípa ikatu hína jaju jakompeti ñande ermanokuérandi. Jahecháta avei mba'éichapa Jehová siervokuéra oĩva la Bíbliape ndoikói va'ekue okompeti ótrondi. Péro jahechami raẽna mba'éichapa ikatu jaikuaa mba'épa ñanemomýi hína jaservi hag̃ua Jehovápe. Mba'épa jahecháta ko artículo-pe? Mba'épa jahecháta? Sí, Estela, por favor. Sí, ko artículo-pe jahecháta mba'éicha rupípa ikatu hína jaju ñakompeti ñane ermanokuérandi. Jahecháta avei mba'éichapa Jehová siervokuéra oĩva la Bíbliape ndoikói va'ekue okompeti ótrondi. Ha ko'ág̃a jahecháta ha'éta mba'éichapa ikatu jaikuaa mba'épa ñanemomýita hína jaservi hag̃ua Jehovápe. Upeichaite. Muy bien. Upévare pe primer subtítulo he'i Jahechákena mba'épa, jahechákena mba'épa ñanemomýi jaservi hag̃ua Jehovápe. Ñamoñe'ẽta el párrafo 3, por favor. Káda siérto tiémpo ningo iporãta jahecha mba'épa ñanemomýi jaservi hag̃ua Jehovápe. Upearã ikatu ñañeporandu, Chépa añekomparámante va'erã ótrore añeñandu porã hag̃ua? Amba'apo jejopýpa Jehová servísiope aikose rupi pe ivalevéramo kongregasiónpe térã ahasase rupi peteĩ ermáno térã ermánape? Térãpa amba'apo jejopy hína ame'ẽségui Jehovápe pe iporãvéva? Mba'épa añeporanduva'erã ko'ã Mba'érepa añeporanduva'erã ko'ã mba'e Jahechamína mba'épa he'i la Biblia. Mba'épa ñañeporanduva'erã? Si familia cuenca? Ahora sí. El párrafo nos anima a hacernos un autoexamen sincero, pero cada cierto tiempo. Y sabemos que es Jehová quien corrige, ¿no es cierto? Así que cuando uno se responde estas preguntas, uno que se conoce mejor que nadie, entonces uno puede lograr, ¿no es cierto?, tratar de mejorar. ¿Y por qué? Porque vamos a ver ahora mismo por qué es importante responder estas preguntas que dice el párrafo. Muy bien, upeichaite Gladys porãiterei. Sí, perdón, Beatriz. Osvaldo. Iñimportanteterei ko'ã porandu, porque ko'ã añetehápe ohechauka ñande mba'éichapa ñapensa ñaína. Upévare pe primer porandu oĩva iñimportante he'ívo chépa añekomparánte va'erã ótrore añeñandu porã hag̃ua. Ha ojogueraha pe mbohapy porandúnti, térãpa amba'apo jejopy hína ame'ẽségui Jehovápe pe iporãvéva. Ko'ã ko'ã porandu añetehápe iñimportanteterei jajapo ñaína ikatu hag̃uáicha añetehápe ñambovy'a Jehovápe ha ñaĩ hag̃ua unido. Upeichaite. Muy bien. Así que jahecháta ko'ã porandu mba'éichapa oñembohovái, entonces ñamoñe'ẽta pe párrafo 4, por favor. La Biblia he'i ñandéve ani hag̃ua ñañekompara ótrore. Mba'érepa ndajajapói va'erã upéva? Pórke ñapensáramo ñandevaleveha ñande ermanokuéragui ikatu hína jaju ñandeorgullóso. Péro ikatu avei ñañedesanima ñapensáramo umi ermanokuéra ivaleveha ñandehegui. Mokõive mba'énte ikatu ñandeperhudika ha ndajahechakuaamo'ãi ndajahechaukamo'ãi ñandearanduha. Peteĩ ermána hérava Katerina, oikóva Gréciape he'i, Che ajepokuaa va'ekue ajekompara umi ermána iporãvévare chehegui, ivalevéva predikasiónpe, umi horyve ha iñamíga hetavéva chehegui. Upéicha rupi apytámi va'ekue yvýre ha añeñandu ndavaleiha mba'everã. Ñanemandu'a va'erã Jehová nañanemo nañanemoag̃uíri hague ijehe ñaneporã ñañe'ẽkuaa térã ñaneamígo heta haguére, síno jahayhúgui chupe ha ñañe ñaneñe'ẽ perdón, ñaneñe'ẽrenduségui ita'ýrape. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Gálatas capítulo 6, 3 al 4. Sí, Pepe, familia Riveros. Porque oĩramo opensáva ha'e iñimportanteha ha ndaupéichai, ha'e voi oñembotavy hína ijupe. Péro káda uno tojesareko umi mba'e ojapóvare, péicha ovy'áta hembiapóre ha ndaha'éi oñembojoja haguére ótrore. Muy bien, Silvia, gracias nde lectura iporãiterei. Porandu he'i mba'érepa nañañekomparái va'erã ótrore he'iháicha Gálatas 6, 3 ha 4. Eh, Marcos. Claro, como muestra acá el texto y el párrafo, que los extremos son todo malos, porque si nos consideramos superiores a otros nos volvemos orgullosos, y si nos consideramos inferiores nos desanimamos. O sea, el punto es buscar el punto medio, el equilibrio sobre este asunto. Y recordar que Ñandejára Jehová ome'ẽ ñandéve, Jehová ñanemoag̃uíri hague ijehe ñane porã, ñañe nañe'ẽkuaa térã ñane amigo heta haguére, sino jahayhu ichupe ha ñaneñe'ẽrenduségui ita'ýrape. Upeichaite, Marco. Muy bien. Sí, Gladys Gómez. Si upévare ko Gálatas ojelee va'ekue ñanemokyre'ỹ káda uno he'i jajesareko hag̃ua umi mba'e ñande jajapóvare ha ndaha'éi ñañekompara hag̃ua ótrore. Upeichaite ha mba'e experiencia omombe'u ñande pe hermana oiko'akue hese. Mba'épa omombe'u? ¿Qué le había pasado a esta hermana? Sí, Jesús. Sí, Caterina, justamente la costumbre, dice, añekompará umi hermana iporãvévare chehegui. O sea que era alguien que es difícil igualar. Entonces, ¿qué sucedió? Bueno, dice que no podía. Upéicha rupi apytami va'ekue yvýre. Así que se desanimó tanto que no quería seguir. Es como si uno quiere correr al lado de otro y nahániri, no puede. El otro es mucho más ligero. Entonces no tenemos que hacer competencia, sino aprender de los que saben más. Upeichaite, Jesús. Muy bien. Sí, Fernando. No sé. Avei ko apóstol Pablo he'i según Romanos 12:3, no? Este, oanima a mantener buen juicio. Y ko párrafo he'i que si uno tiene estas actitudes, mokõive mba'énte ikatu ñandeperhudika ha ndajehechaukamo'ãi ñanearanduha. Upeichaite, Fernando. Muy bien, iporãiterei. Así que jahecha ko'ápe peteĩ ejemplo, pero jahechamíta mba'e porandúpa ikatu jajapo avei. Ñamoñe'ẽta el párrafo 5, por favor. Ikatu avei añeporandu. He'ípa cherehe umi ermanokuéra oñeha'ã añeha'ãha oĩ hag̃ua py'aguapy kongregasiónpe, térãpa py'ỹinte voi aikoha ajoavy ótrondi? Jahechamína la oiko va'ekue peteĩ ermáno hévare Hyun, oikóva Corea del Súrpe. Peteĩ tiémpore, Hyun ha'e riréma ansiáno oñepyrũ oñakontraria unos kuánto ermáno orekóvare priviléhio kongregasiónpe, openságui ha'ekuéra oñembovaleseha. Ha'e he'i, Che siémpre aiko va'ekue akritika la ojapóva ko'ã ermáno ha py'ỹinte naiméi de akuérdo hendivekuéra. Ha mba'épa oiko upe haguére? Ha'e omombe'u, Che káusare ojeiko vaipáma hína kuri kongregasiónpe. Péro Hyun amigokuéra oipytyvõ chupe ohechakuaa hag̃ua mba'épa la iprovléma. Hyun okambia ha ko'ág̃a ha'e peteĩ ansiáno ikatupyryetereíva. Mba'épa ñanembo'e iñehémplo? Pya'e porã ñakambia va'erãha jahechakuaáramo ñandejehe jaikoseha jakompeti ótrondi ha ñañeha'ã jaiko py'aguapýpe. Mba'épa reaprende hermano Hyun ejemplo-gui? Ayelén? Bueno, pya'e porã ñakambia va'erãha jahechakuaáramo ñandejehe jaikoseha ñakompeti ótrondi ha ñañeha'ã jaiko py'aguapýpe. Upeichaite ajeve. Muy bien, hermano Humberto. Sí, añetehápe ñanguasete kóa ko hermano situación, porque ha'e omomandu'a he'i omombe'u la oikova'ekue la oĩ hague la iprivilegio ha che chembopochy, chemolesta, ha inclusive oñepyrũ oñe'ẽ vai umíare, he'i hague noiporãi la iprivilegio ha orreconoce que upe oñe'ẽ vai rupive umi oraháre la delantera, la privilegio, ogenera, ojedividi alguno, porque oĩ katuete la ojapisakáva ñanderehe ñañe'ẽ vai jave ótrore. Ha upéi katu he'i la iporã ha'e orreconoce de que ha'eha la problema ha okambia. Pero avei oĩ otro iñamigokuéra oipytyvõ va'ekue chupe ohecha hag̃ua upéva pe punto. La verdad que péva peteĩ situación, sinceramente, ñañepy'amongetava'erã hína la jag̃uahẽrõ upéva pe punto peve. Upeichaite, muy bien. Así que jahecháta ko'ág̃a subtítulo oúva he'i ñañatendékena ani hag̃ua ñañembotuicha ni ñane envidioso. Ñamoñe'ẽta el párrafo 6, por favor. Mba'e mba'épa ikatu ñanemomýi peteĩ omomýi peteĩ persónape okompeti hag̃ua ótrondi? Ikatu hína oñembotuicha rupi. Peteĩ persóna oñembotuicháva ningo ijorgullóso ha opensa ijehénte. Ikatu avei okompeti ótrondi iñenvidióso rupi. Pe persóna iñenvidiósova ndaha'éi ku oipotánteva umi mba'e orekóva pe ótra persóna, síno oipota voi operde upe orekóva. Upéicharõ, pe oenvidiáva hapichápe añetehápe ndaija'éi hína hese. Upévare ñañeha'ãmbaite va'erã ani hag̃ua ova ñanderehe ko'ã mba'e vaiete. He'iháicha Gálatas 5, mba'épa ikatu ñanemomýi ñakompeti hag̃ua ótrondi? Hermana Gladys. Sí, dos cosas importantes ikatu ñanemomýi. Ñanembotuicha ha ñaneenvidioso. Pe ñembotuicha ikatu ofomenta ñandejehe pe orgullo ha péa rupi ikatu ñandegueraha ñakompeti hag̃ua ótrondi. Ha la envidia katu ñamopensa jaju hag̃ua jadesea peteĩ mba'e naiporãiva oguerekóva ótra persóna. Hasta el punto de llegar a odiarle. Upévare iñimportanteterei ñañeha'ãmbaite ani hag̃ua jaju jaadapta ko'ãichagua actitud, especialmente ñaime ñaĩva Ñandejára organización-pe. Muy bien, Gladys, upeichaite. Ha mba'épa he'i Gálatas 5:26? Mba'épa ochuka ñande upépe? Sí, hermano Juancito. Lo leo y rito? Sí, por favor. He'i, Aníkena jaiko ñakompeti ótrondi ni ñaneenvidióso, péicha nañañembotuichamo'ãi. Muy bien, muchas gracias, Juancito. Sí, Irene, por favor. Sí, por eso el egocéntrico es aquel que se considera como el centro de todos los intereses, es el centro de atención, es el centro de atención de todo el mundo, cree que sus opiniones e intereses son más importantes que los demás. Pero lo peor aún, como recién se comentó, el egocéntrico fomenta el orgullo y el egoísmo. Así que, y otro defecto muy dañino es la envidia. Por eso, como dice aquí el párrafo, ¿no? Sin duda queremos huir de estos defectos como si fuesen una peste, porque no solamente dañamos a los demás si tenemos esta inclinación, sino por aún afectamos nuestra relación con Jehová. Muy bien, bien. Upeichaite. Sí, Jorge. Interesante esta aclaración que hace, que es muy lógica, ¿no? Porque dice que envidia por todo lo que siente, no solamente desea lo que tiene la otra persona, sino que también desea que no lo tenga. Sale el nombre de esa persona y tal vez con algún buen, este, alguna buena opinión y uno ya lo puede llegar a contradecir y tratar de derrotar esa opinión, haciendo que quede mal esa persona. Implica odio, es una cosa que hay que comprenderla, porque es un sentimiento que es natural que lo tengamos porque somos humanos imperfectos, pero si detectamos que lo tenemos, hay que luchar contra él, porque ese sentimiento es destructivo para nosotros y para la congregación. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei pene comentario, excelente hermano, pero pya'eterei oho la ñande hora. Jahechamiemíta el párrafo 7 ochukave ñande tin punto que ñande ndajajoguaséi vai. Mba'épepa pe kupi'ípe. Ñamoñe'ẽmi párrafo 7, por favor. Ñande ñañemotuicha ha ñaneenvidiósoramo ha'etéta umi kupi'i okarúva hína ñande rógare. Iporãvéramo jepe la ñande róga, umi kupi'i okarúramo hese amo ipahápe katuete oúta yvýpe pe óga. Péicha avei, ñande jaservíramo Jehovápe ñañembotuichase térã ñaneenvidióso rupi, ikatu hína jaha porã hese peteĩ tiémpore, péro amo ipahápe ja'áta katuete. Jahejáta Jehovápe jajeperhudikáta ñande voi ha avei ótrope. Péro mba'épa ikatu jajapo ani hag̃ua ñañembotuicha ni ñaneenvidióso? Mba'e ehémplopa ohechauka ipeligrosoha ñañembotuicha ha ñañeneenvidiósorõ? La familia, así, Emilio, por favor. Claro, aprovecha que ñande, por ejemplo, pe kupi'i. Ñande jaikuaa que la kupi'i, la madera pya'eterei omongu'ipa hyepy ou ituju ha upéi pe techo ho'a completoite. Ha péva ñande ndajahechái pero omba'apo mbeguekatu pe bicho ha pya'eterei ho'upa la yvyra. Ha péicha avei ñande ñane korasõ ikatu ou ho'a pe kupi'i ojapoháicha porque he'iháicha Proverbio 16, 18 pe, pe ijorgullósova katuete ho'áta. Ha upéva ñande ñande perhudika tuichaiterei porque ikatu jaheja Jehovápe, ñande criticón ha ndajahechaporãi la cosa. Ha umi cosa umíva ñande jaevita va'erã ikatu hag̃uáicha ñande ñaime porã jey Jehovápe. Ko'ã ejemplo ãva ñandéve ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ani mo'ã ni mba'evéicharõ ñañembotuichase ni ñañemomba'ese mba'evére. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Porãiterei comentario avei. Así que es importante jareko muy presente ko'ã mba'e ajépa porque la otra párrafo he'i oĩ kuri que alguno oipota operdepa umi orekóva. Ha ipaieterei. Ajépa ñamoñe'ẽmína ikatúramo pe párrafo 8, consejo Pablo ohejava'ekue ñandéve. Pe konsého apóstol Pablo ome'ẽ va'ekue umi filipénsepe ñanepytyvõta ani hag̃ua ñañembotuicha. Ha'e he'i va'ekue chupekuéra, Ani pejapo mba'eve peiko vaiségui ni peñembotuichaségui, upéva rangue peneumílde va'erã ha pepensa umi ótro tuichaveha pendehegui. Ñapensáramo ñapensáramo umi ótro tuichaveha ñandehegui, ndajaikomo'ãi jakompeti umi ivaleve térã ikatupyryvévandi ñandehegui. Upéva rangue javy'áta hendivekuéra. Ko'ýte oiméramo oipuru hína hikuái umi mba'e ojapokuaáva Jehová servísiope omomba'eguasu hag̃ua chupe. Avei umi ermáno térã ermána ivaléva osegíramo apóstol osegíramo Pablo konsého ojechakuaáta umi kualida porã jarekóva. Péicha enterove ñaipytyvõta oĩ hag̃ua py'aguapy ha unida kongregasiónpe. Mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua ñañembotuicha, hermana Leticia? Bueno, ñanepytyvõta ñamoĩramo en práctica he'íva Filipenses 2.3, ani jaiko ñañembotuichaséti, sino que ñaneumilde va'erã ha ñapensa que umi otro tuichaveha ñandehegui. Jajapóramo upéicha ndajaikomo'ãi ñakompeti ótrondi, sino jaipurúta umi kualida Jehová ome'ẽva ñandéve iservísiope g̃uarã. Ha péicha entéronte ñaipytyvõta oĩ hag̃ua py'aguapy ha unida kongregasiónpe. Muy bien, Leticia. Upeichaite, porãiterei. Hermana Sandra. Bueno, como ya se comentó recién Leti, como dice el libro de Filipenses 2.3, si ña pensá que uno tuya pesquei, Y ñapensáramo umi otro tuichaveha ñandehegui ndajaikomo'ãi ñakompeti, porque al contrario, nos vamos a valer de aquellas buenas cualidades que tenga ese hermano, porque enterovéva Jehová ome'ẽ alguna medida de fe o algún don especial, otro para, uno para dirigir estudios, otro para predicar, pero entonces nos podemos poner felices juntos si dice oiméramo oiporu hína hikuái umi ojapóva ojapokuaáva Jehová servicio, todo lo, sea para la honra y para que omomba'eguasu hag̃ua chupe. Así que lo podemos valer y seguir el don que este hermano tenga. Podemos copiarlo y de ese modo vamos a mantener la unidad dentro de la congregación. Upeichaite, Sandra. Muy bien, iporãiterei avei ne comentario. Jahechamimína el párrafo nuevo ohechuka ñande peteĩ cualidad enterovéva ñañeha'ãva jaguereko pe humildad. Ñande nañaenvidiamo'ãi peteĩ ermáno térã ermánape ñandeumílderamo ha jahechakuaáramo umi mba'e ndajajapokuaáiva. Ñande ñandeumílderamo ndajaikomo'ãi jahechaukase ñandevaleveha ñande rapichakuéragui. Upéva rangue, oĩramo peteĩ ermáno térã ermána ivalevéva ñandehegui peteĩ mba'épe ñañeha'ãta ñaaprende chugui. Por ehémplo, ñamoĩ chupe peteĩ ermáno ojapokuaaitereiha diskúrso. Ñande ikatu ñaporandu chupe mba'éichapa ojeprepara ojapo hag̃ua idiskúrso. Térã oĩramo peteĩ ermána okosina hetereíva, japorandukuaa chupe mba'éichapa ikatu jajapo ñande jakosinakuaave hag̃ua. Ha peteĩ imitãve imitãvape ijetu'úramo okonsegi hag̃ua iñamigorã, ha'e ikatu ojerure konsého peteĩ iñamígo hetávape. Péicha jajapóramo nañaneenvidiosomo'ãi ha avei jajapokuaavéta hetave mba'e. Mba'épa ikatu jajapo ani hag̃ua ñaneenvidióso? Mba'épa ikatu jajapo? Hermana Anita. Gracias, Rito. Bueno, iporãta jahecháramo, jahechaukáramo ñane humilde. Por ejemplo, jajapo algo iporãva, ani hag̃ua jahechaukase, ani ndaipotái jahechaukase ñande javaleha. Ha upéva rangue ikatu ñañeha'ã ñaaprende ótrogui otra mba'e. Porque ápe, por ejemplo, oĩ diferentes ejemplos, por ejemplo, peteĩ hermano ojapose, ojapokuaaitereíva discurso, ñane congregación-pe ikatu ohasa que oĩ hermano oñe'ẽ porãve la guaraní, ha otro, por ejemplo, okomenta heta, ani hag̃ua ñane envidioso ikatu jajerure chupe consejo, mba'éichapa ikatu ñande ñamehora ha péicha jahechaukáta ñane humildeha. Muy bien, Anita. Porãiterei. Sí, Cecilia, ¿puede ser? Como Ahora. Como dijo Anita, tenemos que ser humildes. Muy bien, Kelly, porãiterei ne comentario, excelente. Así que, qué bueno, ko'ã mba'e ñacompara ajépa, ya, ya comparar en el sentido la humildad, ya tu hag̃uáicha jasegi ñande ahí lo mismo, ¿no? Pero jahechamiemína ko'ág̃a ñaaprende umi ejemplo oĩva la Biblia-pe. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 10, por favor. Jahechamína la oiko va'ekue Gedeón ha umi kuimba'e Efraingua rehe. Gedeón ningo Manasés trivugua. Ha Jehová oipytyvõ va'ekue chupe ha umi tresciento isoldádope ogana hag̃ua peteĩ gérra. Ha ha'ekuéra ikatu va'ekue oñemomba'eguasu upe haguére. Upéi umi kuimba'e Efraingua oho ojotopa Gedeón ndive. Péro ndaha'éi oguerohory hag̃ua chupe, síno ojodiskuti hag̃ua hendive. Amalisia ha'ekuéra ipochy kuri Gedeón noinvitái haguére chupekuéra oñepyrũ guive pe gérra oñorairõ hag̃ua Ñandejára enemigokuéra kóntrape. Chupekuéra oipy'apyve va'ekue mba'épa oñepensa itrívure ha hesarái la iñimportantevévagui, Gedeón oipytyvõ hague oñemomba'eguasu hag̃ua Jehová réra ha oprotehe ipuévlope. Mba'e provlémapa ombohovái va'ekue Gedeón? Familia Infran. Claro, ¿no? Gedeón afrontó muchos problemas, ya que con la ayuda de Jehová y 300 hombres, él había conseguido una gran victoria, por lo que podrían haberse sentido muy orgullosos. Pero los hombres de Efraín fueron a hablar con Gedeón, pero no para felicitarlo, sino para discutir con él. Muy bien, Máximo. Iporãiterei ne comentario excelente. Hermano Carlos. Gracias, Rito. Ha jahechárõ mba'éichapa diferentes traducciones, gracias al esclavo jarekóva ñandéve posibilidad jahecha. Jahecha mba'éichapa he'i diferente frase que ohecha mba'éichapa otrata vai chupe. Guaranípe, por ejemplo, he'i heta ijarhél chupe. O sea que no solamente ou ohe'i chupe mba'éiko nde no nde nde nderehejái roñorairõ nendie, sino que ijarhél chupe da una, una expresión muy abierta que lo maltrató, le dijo mucho mala, de mala manera, y la persona que generalmente escucha del otro lado tuvo que aguantarse o aguantar pe mal momento ohasáva. Upévare ñande muchas veces avei jahecha ko'ã ejemplo que omoĩha temple, ñane temple, la oĩ jave peteĩ persona quizás péape situación ñane maltratáva hína, ha mba'éichapa Jehová ñande ayuda ñaidentifica hag̃ua ko'ã situación, ajépa? Upeichaite Osvaldo. Carlos, muy bien, iporãiterei. De Jesús. Sí, ko tribu inenvidiosoiterei porque consideraba que eran los más poderosos, por respetar a la tribu de Efraín, tenía el dominio, por decir. Y no pensáis que Ñandejára oiporu a Gedeón, porque la guerra la vino a hacer por mandato de Jehová, eso no lo tomaron en cuenta, sino el orgullo de ellos quiso hacer que por qué no los invitó, siendo que ellos eran los principales y más importantes. Casi, casi llega el problema de que ojuka entero ve Gedeón con sus más soldados. Así que Gedeón con su humildad los convenció de que realmente él no había hecho nada, eso había hecho mucho más que él. Upeichaite Jesús. Muy bien. Iporãiterei pene comentario excelente. Jahechamiemína entonces mba'éichapa orrazona Gedeón pe humildad rupive ñamoñéta el párrafo 11, por favor. Pero Jehová, pero Gedeón iñumílde ha he'i umi kuimba'e Efrainguápe, Añekomparátarõ penderehe, mba'e piko che la ajapóva? Upémarõ ha'e omomandu'a umi Efrainguápe mba'eichaitépa Jehová ovendesíma chupekuéra, ha ohendúvo upéva oñetrankilisa hikuái. Gedeón omboyke va'ekue pe orgúllo ikatu hag̃uáicha oĩ py'aguapy Ñandejára puévlope. Mba'épa he'i va'ekue Gedeón umi kuimba'e Efrainguápe? Mba'épa he'i? Hermano Sosa. Sí, Gedeón ohechauka ha oipuru pe humildad okontesta hag̃ua kuri. Ha'e, por ejemplo, okontestase rire umi ótro tribu-guápe, ko káso ko'ápe umi Efraín-guápe, ikatu kuri ojapo upéva. Péro, sin embargo, ndojapói upéva, sino más bien ha'e oiporu umi ñe'ẽ otrankilisáva chupekuéra. Péicha Gedeón omboyke pe orgúllo ikatúva oguereko kuri, sino ikatu hag̃uáicha osegi pe py'aguapy Ñandejára puévlope. Upeichaite, Virgilio, muy bien. Iporãiterei, sí, hermano Flores. Interesante lo que acota el párrafo. ¿No? Dice, Gedeón estuvo dispuesto a dejar a un lado su orgullo con tal de mantener la paz en el pueblo de Dios. No dice que no tenía orgullo. Todos tenemos una medida de orgullo. El tema es la actitud, la decisión que tomamos ante algo que nos puede estar afectando, ¿no? Él lo tenía, tal vez en alguna medida, lo dejó a un costado y por la paz hizo lo que tenía que hacer. Que muy sinceramente, ¿no? Porque no se puso a pensar, uy, ¿ahora qué le digo? ¿Cómo salgo de esta? No, no, sinceramente él pensaba lo que dijo, entonces, como repito, ¿no? Dejó de lado el orgullo y hizo lo que había que hacer para mantener la paz. Muy bien, muy bien. Qué importante. A ver si, hermano Fernando, por favor. Claro, y el libro de Primera de los Reyes allí muestra claramente cómo él razona, ¿no? Perdón, Josué, este, el libro de Josué, cómo él, Jueces. perdón, Jueces, él cómo hace razonar en este caso y buscar lo bueno que había en la gente de Efraín, porque en resumidas cuentas, lo que traen la cabeza de Oreb y de Seb, ¿no? Son ellos. Entonces, por eso él en parte le dice, ¿no es mejor lo que sobra de la cosecha de Efraín que toda la vendimia de Abib Eser? Entonces acá estaba resaltando algo bueno que tenían ellos en comparación con lo que había hecho él. Pero en definidas cuentas, lo que hizo Gedeón era mantener el nombre de Jehová y su pueblo a salvo, ¿no? Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa jahecha, jahecha pe ta'angápe? El rostro de, la, de Josué, ¿qué aprendemos? Ha mba'épa ñane Sí, Ramón puede ser. Ramón Cuenca. Sí, aprendemos realmente la paz que había en su rostro, ¿no? Y la tranquilidad con la cual él hablaba con los de Efraín, de los soldados de Efraín, ¿no? De este pueblo. Y qué interesante, porque si vamos a cómo es que Gedeón llegó a la batalla, a pelear contra estos enemigos, sabemos que Jehová lo comisionó. Y él, para llegar a estar convencido de que realmente era designado por Jehová, le pidió prueba a Jehová. Es decir, él tenía toda la razón para decir, bueno, sí, Jehová me mandó, yo tenía la autoridad y Jehová me dio. Pero él no, humildemente, para conservar la paz dentro del pueblo, ¿qué hizo? Reconoció que los de Efraín tenían mayor galardón que los de él. Así que vemos realmente la humildad que había en él. Y bueno, la manera en cómo él trató a los de Efraín logró justamente esa paz que se conservó. Muy bien, upeichaite, excelente. Jahechamiamíta ko'ág̃a mba'épa ñanembo'e ñandéve. Ñamoñe'ẽta el párrafo 12, por favor. Mba'épa ñanembo'e ko relato? Umi Efraingua ehémplogui ñaaprende ndajaikóiva'erãha jajepy'apy mba'épa oñepensáta ñanderehe, síno ñandepy'apyveva'erã mba'épa oñepensa Jehováre ha ñamomba'eguasu chupe. Oiméramo ñande peteĩ ansiáno térã ñamoakã hína ñande rogapy, ikatu ñaaprende peteĩ mba'e iñimportánteva Gedeóngui. Oĩramo ipochýva ñanendive peteĩ mba'e jajapo va'ekuére, ñañeha'ã va'erã ñañemoĩ ilugárpe ha ñantende mba'érepa ha'e ipochy. Ikatu avei jaguerohory chupe umi mba'e ojapo porãvare. Jajapo hag̃ua upéva ningo tekotevẽ ñaneumílde, ko'ýte oiméramo pe ótra persóna la ojavýva. Péro iñimportanteve hína jaiko porã ñande ermánondi jahechaukase rangue mba'épa la ojavy va'ekue. Mba'épa ñaaprende umi Efraín ha Gedeón ehémplogui? Sí, familia Belén, Inclán. Claro, heta veces sapy'ánte ñahendu la frase che areko la che derécho o mba'ére ojapo péa che rehe, ajépa, ha heta veces ñaganase peteĩ discusión, pero ñapensáramo Efraín ejemplo, ñaaprende va'erã que la iñimportantevéva ha'e pe Ñandejára réra, ndaha'éi ñande réra. Ajépa, y si alguna vez ikatu oiko, ha heta vece oiko, oĩ, oĩ peteĩ ojapo algo ivaíva ñanderehe, o nosotros o jajapo algo malo ótrondi, ótrore, ñañeha'ãva'erã ñañemoĩ ilugárpe ha jahasava'erã la situación ñamantene hag̃ua la paz ñane organiza, ñane congregación-pe. Upeichaite Belén, muy bien, porãiterei avei. Hermano Valentín. Ha la ohechaukáva ñandéve, Gedeón ejemplo katu ñande ñaiméramo pe omoakãva hína pe hogapy, iñimportanteterei ñañemoĩ pe ilugárpe, ajépa ñantende porã mba'éichapa ñande rapicha, ndaha'éramo ñande rogagua térã congregación-gua, ñañemoĩ ilugárpe mba'érepa ipochy, mba'e og̃uahẽ peteĩ situación-pe, ha ko'ã ko'ã mba'e iñimportanteterei. Ha ko'ápe avei igústo la jahecháva ontendekáva ñandéve. Ikatu avei jaguerohory chupe umi mba'e porã ojapo porãvare. Entonces, ohechauka porã ñandéve que ñande nañama'ẽi va'erã pe primeroite oúvare oñepresentávare ñandéve, sino que ikatu jagueru ñane akãme umi mba'e porã pe tapicha ojapóva ha umi haguére ñande ñamomba'eguasu chupe ha jarrespeta avei chupe. Ha péicha pe. péa ohechauka porãiteíta ñande jaguerekoha pe humildad oñeikotevẽva. Upeichaite, Valentín. Muy bien. Jepe ñane, jepe ñande jaguereko la razón, pero pe jaguereko hag̃ua py'aguapy congregación-pe, ñande ñamboguejy pe ñane akã ha ja oĩ porã hag̃ua ñane hermano ndive. Ajépa? Eso lo ohechuka la humildad, ajépa ikatu hag̃uáicha oĩ avei. Muy bien, excelente pene comentario, pero jahechamiemíta el párrafo 13 ohechuka ñande otro ejemplo, Ana. Ñapensamína avei Ana ehémplore. Ha'e omenda va'ekue peteĩ levita héravare Elcaná, ha ha'e ohayhueterei va'ekue Ánape. Péro Elcaná oreko avei ótro hembireko hérava Peniná. Elcaná ningo ohayhuve va'ekue Ánape. Upéicharõ jepe, Peniná imemby va'ekue, péro Ana naimembýi. Upe haguére Peniná oñembohory hese ombopochy hag̃ua chupe. Mba'éichapa Ana oñeñandu va'ekue? Ha'e oñeñandu vaieterei, hasẽ ha ni ndokarusevéi. Upe haguére Peni, perdón. Upéicharõ jepe la Biblia nomombe'úi ñandéve Ana oñeha'ã hague ojedesquita Penináre. Upéva rangue, ha'e omombe'upaite Jehovápe mba'éichapa oñeñandu ha ojerovia ha'e oipytyvõha chupe. Okambiápa ra'e Peniná ha upéi otrata porãve Ánape? La Biblia nomombe'úi ñandéve upéva, péro si jaikuaa Ana oñeñandu porã ha ipy'aguapy jey hague. Ha'e ningo upéi noñekevrantavéima. Mba'e ijetu'úvapa ombohovái va'ekue Ana ha mba'éichapa ha'e ogueropu'aka va'ekue upéva? Hermana Aviso. Claro, mostraba de que Ana nomembýi, pero Peniná sí. Ha y por esta causa Peniná oñembohory hese ombopochy hag̃ua chupe. Ha Ana oñeñandu vaieterei, hasẽ ha ni ndokaruséi. Pero Ana nojedesquita con Peniná, sino que omombe'upaite Jehovápe mba'éichapa oñeñandu ha ojerovia ha'e oipytyvõtaha chupe. Ha la consecuencia es que Ana oñeñandu porã ha ipy'aguapy jey hague. Upeichaite. Muy bien. Jahechamiemína entonces mba'épa ñaaprende ko'ág̃a ñamoñe'ẽta de párrafo 14. Mba'épa ñaaprende Ana ehémplogui? Oĩramo okompetiséva ñanendive, ñanemandu'ava'erã ñande ikatuha jadesidi mba'épa jajapóta. Natekotevẽi ningo ñañemoĩ jakompeti hendive, ha oĩramo ojapóva mba'e vai ñanderehe, ani jajapo hese la mísma kósa. Upéva rangue ñañeha'ã jajogueraha porã hendive. Pe ótra persóna nokambiáiramo jepe, ñande jasegíta ñandepy'aguapy ha javy'áta. Mba'épa ñaaprende Ana ehémplogui? Hermana Mirta. Oĩramo okompetiséva ñanendive, ñanemandu'ava'erã ñande ikatuha jadesidi mba'épa jajapóta. Es decir, que nosotros tenemos la decisión de tomar a mal lo que nos está pasando o si no, seguir el camino de la paz y no sentirnos provocados. Muy bien, Mirta. Upeichaite, excelente. Hermana Ana Maldonado. Avei he'i el apóstol Pablo que nañambohovaiva'erã umi ivaíva ojejapóva ñanderehe, sino más bien ñande jahekava'erã pe py'aguapy ha ñambohovái umi iporãva rupive. Ikatu hag̃uáicha ñambovy'a la ñane hermana o ñane hermano noĩvaíriva ñanendive ha ikatu hag̃uáicha ñamoĩ la paz ñaikotevẽva oñondivekuéra. Upeichaite, Ana. Muy bien. Jahechamína pe ta'angápe, mba'épa ohechuka ñandéve. Mba'épa ñaaprende pe imagen. Sí, hermano Emilio. Ko ejemplo iporãiterei porque Ana iñhumilde ha oavri ikorasõ Jehovápe ha upévare jahechakuaa que ha'e ndaipochyiha pe otra persona sino más bien ha'e pe oñelamenta pe ikásore ha ojerure Jehovápe tome'ẽ chupe py'aguapy. El hecho de que Elí péve oma'ẽ hese hína ha oconsidera chupe como una persona ho'úva demasiada bebida. Sin embargo, ha'e ndoikuaái pe oñandúva pe ikorasõpýpe orekóva ha upévare ha'e oavripaite pe ikorasõ Jehovápe ha upéva Jehová ohendu pe iquebranto ha oipytyvõ chupe ha upe guive ha'e oiko py'aguapýpe, pero nunca ndohechakái pe otra persona-pe ha'e ipochyha hese. Upeichaite, Emilio, muy bien. Porãiterei ne comentario. Jahechavéta ko'ág̃a otro ejemplo más, Apolos ha Pablo. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 15, por favor. Ultimoite jahechami mba'épa ikatu ñaaprende disípulo Apolos ha apóstol Pablo ehémplogui. Mokõivéva oikuaa va'ekue hetaiterei mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Mokõivévante ikonosído ha oporombo'e porãiterei va'ekue. Ha mokõivéva oipytyvõ hetápe oiko hag̃ua chuguikuéra disípulo. Péro ha'ekuéra ndoikói va'ekue okompeti oñondive ni noñakontrarái va'ekue ojohe. Mba'épepa ojojogua va'ekue Apolos ha Pablo? Juancito. Sí, y los dos tenían un extenso conocimiento de las escrituras y eran maestros muy conocidos. También ambos habían ayudado a hacer muchos discípulos, pero ninguno de ellos veía al otro como un rival. Muy bien, Juan. Porãiterei ne comentario, excelente avei. A ver si Arnaldo. Sí, por ejemplo, iporãiterei ohechuka ñandéve ko párrafo ajépa mba'éichapa ko'ã mokõi tapicha ajépa iñarandu va'ekue, oikuaa porã va'ekue ajépa Ñandejára ñe'ẽ ha iporãiterei ko'ã ejemplo ñandéve g̃uarã ikatu hag̃uáicha avei ajépa ñaipytyvõ ñane hermano-pe ha segundo avei ajépa ñaporombo'e porãiterei hag̃ua. Upeichaite, Arnaldo, muy bien. Jahechamína ko'ág̃a qué clase de personas ha'ekuéra va'ekue, ñamoñe'ẽta el párrafo 16, por favor. Apolos ningo ha'e va'ekue Alejandriagua, ha upe tiémpope upe lugár ifamóso va'ekue, pórke umi hénte oho va'ekue upépe ostudia hag̃ua. Amalisia ha'e ivaleterei va'ekue ojapo hag̃ua diskúrso ha avei oikuaa porã Ñandejára Ñe'ẽ. Apolos oservi aja Coríntope, unos kuánto ermáno upe kongregasionpegua ohechauka va'ekue ohayhuveha Apólospe umi ótro ermánogui, umíva apytépe Páblogui jepe. Oime piko Apolos voi la omoovligáva umi ermánope opensa hag̃ua upéicha? Ni mba'evéicharõ. Añetehápe, ojapo rire peteĩ tiémpo Apolos oho hague Coríntogui, Pablo ojerure jo'a jo'a chupe oho jey hag̃ua upépe. Pablo ni mba'evéicharõ ndojapomo'ãi kuri upéva oime rire Apolos káusare la ojedividipa upe kongregasión. Jahecha Apolos oipuru porã hague umi mba'e ojapokuaáva, ha oipuru umíva opredika hag̃ua umi notísia porã ha omombarete hag̃ua umi iñermanokuérape. Ikatu avei ñaime segúro Apolos iñumílde hague. Por ehémplo, la Biblia nomombe'úi mba'e nomombe'úi ha'e ipochy hague Áquila ha Priscila omyesakã porã haguére chupe Ñandejára rape. Mba'eichagua persónapa raka'e Apolos? Sí, hermana, a ver si Mirta. Apolos venía de Alejandría, un lugar en donde dice que había una cultura elevada. Es muy probable que él haya sido una persona que tenía muy buena forma de hablar, que tenía una buena cultura. Entonces, esto hizo que muchos lo siguieran, porque realmente a uno le gusta cuando una persona sabe hablar bien y le llega al corazón. Pero sin embargo, Apolo oipuru porã hague umi mba'e ojapokuaáva, porque él lo único que quería era utilizar los dones que tenía para la predicación, para que los hermanos entendieran bien lo que era la Marandu Porã. Muy bien, Mirta. Upeichaite. Así familia Cuenca. Sí, también podemos ver de que el apóstol Apolo, perdón, aunque era una persona muy elocuente, muy instruida, él en todo momento buscó siempre la unidad en el pueblo de Jehová, ¿no? Y como dice el párrafo, se me perdió el párrafo, Apolo siempre buscó lo mejor para la congregación. No sé, es decir, fue una persona humilde, reconoció que realmente necesitaba también ayuda en todo momento, ¿no? Muy bien, Ramón. Excelente. Ya también, mira, con otro ejemplo del apóstol Pablo, ñamoñeta, párrafo 17. Apóstol Pablo oikuaa va'ekue umi mba'e porã ojapóva Apolos, péro ha'e ndojepy'apýi va'ekue umi hénte opensa haguére Apolos ivaleveha chugui. Pablo ningo iñumílde ha iñakãguapy va'ekue, ha upéva ojehechakuaa pe kárta oeskrivi va'ekuére umi Corintoguápe. Chupe ndogustái va'ekue oĩrõ guare he'íva, Che asegi Páblope. Upéva Mba'éichapa rangue Pablo, ha'e. perdón, perdón. Upéva rangue ha'e oipota enterove omomba'eguasu Jehovápe ha Jesucrístope. Muy bien, perdón. Mba'éichapa Pablo oipytyvõ va'ekue oĩ hag̃ua py'aguapy? Sí, hermano Emilio. Claro, ejemplo porã el apóstol Pablo oheja upe tiémpope porque ha'e oikuaa que Apolo era una persona elocuente he'iháicha la Biblia omombe'u ikatupyrýva. Péro upéva ha'e ndopy'apýi chupe porque ha'e ndaha'éi va'ekue pe opensáva ijehénte, sino ha'e la lo más importante ha'e oreko va'ekue iñakãme ha'e oipytyvõ hermanokuérape, congregación-pe, ha upe tiémpope mokõivéva omba'apo kyre'ỹ va'ekue. Cierto, un tiempo la hermanokuéra ocompara de que Apolo y Pablo, pero ha'ekuéra upéva ndorekói en cuenta, sino más bien oipytyvõ entero hermanokuérape. Ha péva ñandéve g̃uarã peteĩ ejemplo porã ko tiémpope. Heta hermano ikatupyrýva, anciano, muy elocuente en cuanto a discurso, capacidad orekóva, pero ñande upéva nañandepy'apýi, sino pe tembiapo ojapóva Jehovápe g̃uarã, upéva ñande la ñanembopy'arorýva, porque omba'apo unidamente para toda la congregación y para los hermanos. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga? Hermano Osvaldo. Jahechami pe ta'anga, por favor. Ahí. Bueno, upépe jahecha Pablo ha Apolo, mba'éichapa oĩ oñondivéi py'arorýpe oñemongeta hikuái, entonces kóva ohechauka ñande umi relato jahecha térã pe párrafo jahecha ohechaukáva ñande mba'eichaitépa ojogueraha porã va'ekue hikuái, aunque heta opensáva peteĩva ivaleveha ótrogui. Ha péva ko kásope, ko último párrafo jahecháva, Pablo ohechauka mba'érepa osegi va'ekue péicha ko ta'angápe jahechaháicha, pórke iñumílde. Ha péva oipytyvõ oĩ hag̃uáicha py'aguapy entéro kongregasiónpe. Muy bien, upeichaite. Jahechamíta ko'ág̃a mba'épa ñaaprende ko'ã ejemplo. Ñamoñe'ẽta el párrafo 18, por favor. Mba'épa ñaaprende Apolos ha Pablo ehémplogui? Oiméne hetáma ñamba'apo jejopy Jehovápe g̃uarã, ha ñaipytyvõma hetápe ojebautisa hag̃ua. Péro ñande jaikuaa jahupytyha entéro ko'ã mba'e Jehová ñanevendesi rupínte. Avei ñaaprende chuguikuéra ko leksión. Amáske jarekove rresponsavilida kongregasiónpe, jarekove avei hetave oportunida jaipytyvõ hag̃ua oĩ hag̃ua py'aguapy kongregasiónpe. Jaagradesete ningo umi ansiáno ha siérvo ministeriálpe ñanepytyvõ haguére ñaime hag̃ua en unida ha py'aguapýpe. Ha'ekuéra ojapo upéva oguenohẽ jave la Bíbliagui umi konsého ome'ẽva ñandéve Ha avei ndoikói jave oñemoimportantese, síno oipytyvõ enterovépe kongregasiónpe iñe'ẽrendu hag̃ua Jesúspe ha osegi hag̃ua iñehémplo. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Primera a los Corintios 4, 6 a 7. Tengo mano que la estoy buscando. A ver si ñahendúta Gladys Gómez-pe. Che ermanokuéra, ko'ã mba'e ha'e va'ekue Apolo ha che romoĩ peẽme ehémplo porã ikatu hag̃uáicha peaprende ko'ã mba'e. Pejesegi va'erã Ñandejára Ñe'ẽ he'ívarente, péicha pejapórõ ndapeikomo'ãi peñemomba'eguasu, ni ndapeikomo'ãi peladea peteĩmente ha pedespresia ótrope. Mba'e piko nde reko mba'e ajeve repensa neimportanteveha ótrogui? Ndaha'éi piko Ñandejára la ome'ẽva ndéve entéro mba'e erekóva? Upéicharõ, mba'ére piko rejekreeterei rekonsegirõguáicha ndejehegui reínte umi mba'e? Muy bien, gracias hermana de lectura. Mba'épa ñaaprende Apolos ha Pablo ejemplo-gui ohechukaháicha ñandéve Primera de los Corintios 4? Mba'épa ñaaprende? Sí, hermana Gladys. Sí, peteĩ mba'e ha'e ha'eha que a más que jarekove responsabilidad congregación-pe, jarekove avei hetave oportunidad ñaipytyvõ hag̃ua oĩ hag̃ua py'aguapy congregación-pe. Upeichaite, Gladys, muy bien. Hermano Humberto. Ha pe ontendeka porã ñandéve avei kóa ko ejemplo de que ni Apolo ni Pablo ha'ekuéra naiprovlémai upekuéra. Eh? Buenos amigos, predicadores celosos con diferentes habilidades iporãva. Upévare ha'e voi he'i chupe kóa ko téxtope, Ma Apolo, ma Pablo, eh, Jehovápe la ñamomba'eguasuva'erã. Ha'ekuéra osegi péicha la ejemplo, péro upéva ohechauka ñande avei a veces de que la tendencia jareko sea ñande congregación-pe a veces ña'admiraseve alguno-pe. Ha ikatu oiko péa. La ivaía la ñañepyrũ ja'apo'i la ótrope ha ñambotuichaseve la ótro ñandegustávape. Péa la ivaíva hína la oikórõ ojehasárõ ñane akãipi. Porque en realidad la cuerpo de anciano pa'ũpe ndaiporimo'ãi upéva pe problema, sino que más bien a veces ñanembotuichase ha ñande jañepyrũrõ jaguata yke, péa katuete operhudikáta la congregación-pe. Upeichaite, Humberto. Muy bien, iporãiterei. Así que excelente la ejemplo ochuka ñande el apóstol Pablo ha he'iháicha ko'ápe contexto, no? Que ñande ja Jehová ome'ẽgui ñandéve pe poder o pe fuerza la jajapo ndaha'éi ñande ñandejehegui reínte, no? Muy bien, ñamoñe'ẽmína el párrafo 19, por favor. Káda únope Ñandejára ome'ẽ va'ekue peteĩ avilida térã ñanepytyvõ ñandevale hag̃ua peteĩ mba'épe. Ha ñande ikatu jaipuru upe rregálo jaservi hag̃ua ótrope. Ñande ningo ikatu ñapensa pe jajapóva nañeimportanteguasuiha, péro oñemopu'ã hag̃ua peteĩ óga káda ladríllo oñemboguapýva iñimportánte hína. Upéicha avei umi mba'e michĩva jajapóva oipytyvõ hína oĩ hag̃ua unida kongregasiónpe. Upéicharõ, ñañeha'ãmbaitékena jasegi ñamba'apo jejopy ani hag̃ua ñakompeti ótrondi ha jajedesidíkena jajapotaha opa ikatúva oĩ hag̃ua unida ha py'aguapy kongregasiónpe. Muy bien, gracias Gustavo iporãiterei nde lectura, hermano. Porandu he'i mba'épa ikatu jajapo cada uno. Sí, hermano Fernando. Sí, mucho podemos hacer entre todos, ¿no? Aunque tal vez uno piense que lo está dando muy poquito para la congregación. Pero todo eso, como dice el ejemplo aquí, ¿no? Son como esas puntadas que van uniendo. Cuando uno lo hace de corazón, lo hace pensando en la congregación, en que el nombre de Jehová tiene que ser engrandecido y no nosotros, entonces todo eso contribuye y mantiene la unidad en la congregación. Y esto se ve en la congregación, ¿no? Porque siempre uno Tal vez está aquel que tiene estudios, está el otro que lo acompaña, el otro que lo ayuda, que saluda a este estudiante, que lo anima o que le manda un mensaje. Todo eso hace que no seamos competitivos, sino que estamos trabajando para el mismo dueño que es Jehová Dios, y esto mantiene la paz y la unidad en la congregación. Muy bien. Upévare iporãiterei primera de Pedro, Pedro 4.10 he'íva, así, familia Caballero. En realidad comentaste otro punto, Curi y Rito. Me hicieron otro vez. No, dale, comentar, no hay problema. Bueno, gracias. Avei jareko'arã en cuenta de que pe recuadro-pe ohechaukahaicha ñandéve, mba'érepa ñañeñangarekova'erã, porque ñañeme'ỹre en cuenta ikatu jakausa división, ja'évo por ejemplo, tal hermano che gustave porque iporãiterei ome'ẽ porã discurso, o tal hermano ikatupyryve como precursor, o tal hermano igusto la icomentario. Entonces, ñañeme'ỹre en cuenta jajapóvo ko'ã comentario ikatu mbeguekatúpe ñamoñeñandu vai ñane hermano-kuérape ha oñegenera peteĩ este ambiente naiporãiva ha upéicha rupi ikatu oñepyrũ oĩ pe división congregación-pe. O ja'éramo tal anciano che gustave porque oreko kua ko cualidad ha umi otro nahániri. Entonces upévare iñimportanteterei jaevita ko'ãichagua comentario, ajépa. Upeichaite, Fabián, justamente pe subtítulo ha aníkena ñamoñepyrũ ha mba'evéichagua competencia hermano-kuéra apytépe. Apenas lo comentaba el hermano Fabián, ajépa, que tenemos que tener mucho cuidado en este aspecto. Sí, Ubaldo. Bueno, che che gusta pe remenciona hag̃uáicha primera de Pedro 4.10 ha avei pe párrafo he'íva omoĩ ñande pe ejemplo ñande ñamba'apóva construcción-pe térã ñamba'apóva construcción-pe peteĩ ladrillo japegáramo iñimportantetereiha ha upévare primera de Pedro he'i oñepyrũnguévo a según pe regalo perrecibíva ekue cada uno Ñandejára Ñandejára he'i peipurúkena upéva peservi hag̃ua ótrope. Upévare he'i michĩramo jepe pe jajapóva hína ñaipytyvõ hína ñane hermano-kuéra ha la iñimportanteveha katu oĩ hag̃ua py'aguapy. Upeichaite. Muy bien. Excelente pene comentario iporãiterei. Pero jajapóta ko'ã tres porandu he'i mba'éichapa perrespondéta. Mba'érepa jahechava'erã mba'épa ñanemomýi jaservi hag̃ua Jehovápe. Mba'épa jahechava'erã, hermano Marco? Claro, así como periódicamente examinamos un vehículo, o sea, controlamos el aceite, el agua, los fluidos, el freno, o sea, todo para que ese vehículo ande en condiciones. Así nosotros tenemos que hacer un autoexamen periódicamente para que examinarnos como examinaríamos un vehículo. Si somos orgullosos, si nos damos inferioridad, o sea, que causaría esto problemas. Entonces, al examinarnos, corregiríamos a tiempo todas estas cuestiones y así lograríamos la paz en la congregación. Muy bien, Marco. Upeichaite iporãiterei. Mokõiha he'i mba'épa ikatu jajapo ani hag̃ua ñande káusare oĩ okompetíva congregación-pe. Mba'épa ikatu jajapo. Hermana Alviso. Cuidar nuestros comentarios, evitar que nuestros comentarios hagan que los hermanos se sientan que están compitiendo, ¿no? Así que evitar esto porque sin darnos cuenta estamos causando una división en la congregación. Y tenemos que seguir el consejo que nos da Efesios 4.3, hacer todo lo posible por mantener la paz y la unidad dentro de la congregación. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Ha mbohapyha he'i mba'épa reaprende umi ejemplo oje'eva'ekuégui Gedeón, Ana, Apolos ha apóstol Pablo. Sí, Mario, por favor. Sí, de Gedeón podemos aprender mucho, ¿no? Él fue muy humilde cuando trató con la tribu de Efraín, que le estaban recriminando porque había tardado tanto en llamarlo para ir a la batalla. Quizás a veces tenemos que ser muy humildes cuando quizás algún hermano nos viene a recriminar algo, sabemos que quizás que puede ser que esté equivocado, bueno, entonces buscar la manera de tratar de razonar, como decía parte del párrafo, encomiarlo por las cosas buenas que tiene, porque si este es hermano nuestro, algo bueno tiene que tener en su corazón, a pesar de que pueda estar equivocado. Pero lo que más importante era no demostrar que nosotros tenemos la razón, sino de tratar de fomentar la paz en la congregación. Upeichaite, Mario. Muy bien. Excelente pene comentario, queridos hermanos. Excelente la preparación. Un estudio muy profundo, pero la hora puede te iba hasta. Así que muy bien. Ñamohu'ã hag̃ua entonces ñande aty ko arapegua, japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 80. He'i, Etanteána ahecha Jehová iguenoha. Japurahéita hatã porã ha pe ñane hermano Osvaldo Gómez omohu'ãta ñande ñembo'e. Ñañakãity ñañembo'évo Jehovápe. Jehová nde ore Ru marangatu reiméva yvágape, vy'ápe ha agradecido roñakãity jey ne renondépe. Rome'ẽségui ndéve gracia primeramente ore rekove reme'ẽvare oréve ko árape, ha péicha ikatúre roñembyaty ko'ã medio rupive, ikatu hag̃uáicha romomba'eguasu nde réra ore hermanokuérandi. Avei Jehová rome'ẽ nde gracia umi consejo iñimportantetéva reme'ẽva oréve ko tiémpope ideprovechoitéva ha'e hag̃ua ore diferente hag̃ua como nde siervo Jehová. Upévare rojerure nde siempre nde Espíritu Santo eme'ẽ oréve pe py'aguapy ha arandu ikatu hag̃uáicha opa mba'e rojapóvape añetehápe romomba'eguasu nde réra. Péicha avei pe estudio ñemañaha iñimportantetéva rehechauka ore mba'éichapa roñekomportava'erã ikatu hag̃uáicha roĩ añetehápe en unidad ne congregación ha la iñimportantevéva Jehová rombotuicha pende réra ko múndope. Rojerure nde por favor ehovasami enteroite ore hermano oĩva ko yvy jere rehe, heta henda rupi Jehová oĩ ohasa asýva, reipytyvõ chupekuéra imbarete hag̃ua ha osegi hag̃ua ifiel ndéve ha péicha nembovy'a ha osegi tenonde gotyo hikuái. Rojerure nde añetehápe avei ko congregación-pe, ne bendición oĩ hag̃ua cada uno ore hermano ári, avei heta oĩ ikatúva ohasa asy hína mba'asýgui térã ambue mba'e ojopýva chupekuéra Jehová. Eipytyvõkena chupekuéra pya'ete oĩ porã hag̃ua ha péicha oñondivepa rosegi hag̃ua romomba'eguasu ha roĩ en unida. Rojerure nde siempre peteĩ perdón porque roikuaa Jehová rojavyha manterei ne renondépe. Aníkena oreguerekóti en cuenta ha orepytyvõ romehora hag̃ua. Ha nde Ra'y rupive Jesucristo ha'éva pe medio ikatúva roñemboja ne rendápe libremente, romboja Ore ñembo'e ha ore aguyje ha rohejávo ko día hembýva ore nde pópe ha héra rupive ro'e ndéve. Amén, Jehová. Un anuncio, hermano, que me olvidé. Todo ahora estamos invitados para la predicación y esta parte lo va a dirigir el hermano Fabián. Muy bien, gracias Alviso. Entonces, oyente lo que te ha invitado y que tú ha un ratito más, ya predicas a un año un ratito. Si se quieren saludar, y 30 arrancamos con la predicación. Hola. Hola, Humberto. Hola. Saludos, Bartolo. Todo gasito tiene. Hola de vuelta. Kelly, hermoso tu comentario, Kelly. Hermoso. Y después cantó. Los tres chicos, ¿eh? Perú. Hola, Paquito también, ¿eh? Bertín. Sí, los comentarios de Juan y de Paquito también, y Kelly, los tres, ¿eh? Muy lindo. Y lo extrañamos a. Gracias a todos. Alejandro. Saludos, buenos días, nos vemos. Chao. Chao, chao, chao. Todo muy lindo. No me quedaría prédica, pero tengo que. Hay un familia caballero por ahí dando vueltas. Ah, ya se fue. Ah, no, ahí está. Claro. Ahí, ¿es familiar tuyo, Fabián? No, Nahaneri, de Coaima, papá. No, ¿Seguro? Son hermanos de San Pedro. Ah.